ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จูเนียร์เอเชียนทัวร์วันนี้วันที่2แล้วครับกับการแข่งขันระดับนานาชาติแบบนี้วันแรกจบไปด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราครับ เพราะว่ามีตัวเลขแดงกันหลายคลาสอยู่ทีเดียวใช่แล้วจริงๆตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่เน้นตลอดเมื่อวานนี้ว่าคอนดิชันของสนามยากมากยากกว่าแมตช์โปรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกลมคือแบบแรงมากแต่จบตัวแดงกันเยอะเลยถูกต้องเมื่อวานเนี่ยลมเนี่ยแรงตั้งแต่เช้าบ่ายนี่แรงกว่าเดิมดีนะที่จบก่อนพายุจะเข้าน้ำYes, certainly. As Pat was mentioning that yesterday when we were commentating, we felt really bad for the juniors with the wind conditions. It was blowing up all the way up to 20, 25 miles per hour with gusts of 30s. Of course, we were certainly lucky and blessed that there was no rain that came in. But you know what? The scores was lightning yesterday with a couple of under par rounds, a couple of over par rounds, but some very new faces. Pat, what do you think about the boys Class A division yesterday with Tira Wood, aka JJ, with -3 yesterday, low round for the tournament. เอาจริงๆนะคุณนะต้องเป็นคนพูดเพราะคุณทำโพสต์อินเทอร์วิวเราดูอยู่ในห้องผ้าห้องใหญ่จริงๆต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขามาแข่งขันที่จูเนียร์เอเชียนทัวร์แล้วนอกจากเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาเนี่ยเพิ่งบินมาจากเกาหลีเมื่อวันก่อนแข่งคืนนั้นเองเช้ามาแข่งเลยและทำ3 อันเดอร์พาโดยไม่มีการหยุดพักใดทั้งสิ้นไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรทั้งนั้น Yes, truly impressive feat, right? He said he arrived at 4 a.m. drove 7 a.m. tea time. He was like, I tried to sleep on the plane, I couldn't sleep. I tried to sleep in the car, I couldn't sleep. I got here, I'm super tired, but I shot 3 under par. Obviously, really a great testament to how good this young man is. And he's tall, lanky, long, dad from Canada, mom from Thailand, Hua Hin native. Yesterday, 5 birdies, only a couple of bogeys as well. But you know what? Represented the Thai national team well, represented his academy here very well. But more importantly than anything, I think his demeanor, Tay, we talk about this all the time. It's like these kids, how they carry themselves. This young man has that professionalism for sure. เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาสัมภาษณ์ตอนโพสต์อินเทอร์วิวข้อมูลเขาจะเยอะไงเพราะว่าแล้วอยู่เขามาบอกว่าให้เราบอกคุณบรรยายไงในเรื่องของการบรรยายก็อาจจะมีข้อมูลบ้างแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่แบงค์เพราะว่าผมไม่ได้สัมผัสกับน้องเขาถ่ายทอดสดเราก็ดูไม่ได้ตลอดที่คุณคอมเมนเตอร์กันเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากคลาส A แล้วที่เป็น represent ของ Thailand National Team แล้วคลาส A หญิงก็เหมือนกันทีมชาติเหมือนกันเลยเอลิสาอินประสิทธิ์นั่นเองจริงๆก็ตีตัวแดงมาเหมือนกันนะ2 อันเดอร์พา9 หลุมแรกไม่เสียโบกี้เลยตีมาคือ-2ครับเข้าช่วง9 หลุมดังหลุม10 หลุม11ออกโบกี้แต่12 13คือ2ดีติดเรากู้เกมกลับมาได้ด้วยคือก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มากประสบการณ์เคยไปแข่งขันใน LET Access Link Series ที่สกอตแลนด์นะคะเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาคุณพูดแต่รายการเล็กพูดรายการใหญ่สิเขาแข่งรายการเมเจอร์มาแล้วนะสกอตติชโอเพนมาแล้วนะเอา PGA มาแล้วนะค่อยๆไล่ไงไล่ต่อไงเราไล่ระดับเราต้องไปทีละขั้นตอนสิก็บอกเปี้ยงใหญ่ไปเลยเขาระดับนั้นแล้วประสบการณ์นี้ค่อนข้างเยอะนี่คือจริงแล้วก็เป็นบันไดอีกบันไดนึงที่เป็นโอกาสของน้องๆที่สามารถไปถึงตรงนั้นได้ผ่านเวที JAT อย่างนี้Talking about taking steps, certainly I agree with Tay and Pat so much that Junior Asian Tour has become this kind of stepping stones. As we see all these stones all around us, it's become kind of this platform for juniors not to show their talent here in a junior environment, but also getting tickets to play Thailand Mix, getting tickets to play Scottish Open, getting tickets to go to England, getting tickets to go to Australia. But you've got to earn it with good play here. That's part of the game, right? But truly, Pat says she didn't have information, but did you see? She had every hole for Arissa, hole by hole by hole. I love hearing that. นอกจากนี้คลาส B ของเราครับเพราะว่า A กับ B อย่าลืมนะ overall เนี่ยมันมีคำว่า Open Class อยู่ที่จะนับ World Ranking ถูกต้องเพราะฉะนั้นคลาส B มีโอกาสที่ได้นับ point เหมือนกันฮะผู้นำในคลาส B ก็คือเอลิซา
บินทจิต โอเค คือ ฟัง เขามี ดี 2 คน ๆฟังดี บินทจิตกับอินประสิทธิ์ละกัน ครับ อินประสิทธิ์อยู่ไฟ A บินทจิตเนี่ยอยู่ไฟ B ๆครับ บินทจิตสกอร์อยู่ที่อีเวนต์พาจริงๆก็ตามหลังไม่ห่างเลย2 แต้มเอง และคนนี้นี่ในเทเลมิกก็ผ่านการตัดตัวด้วยสกอร์ ถ้าผมจำผิดรู้สึกจะ6อันเดอร์พา4 วัน ใช่ นะครับ ตอนนี้อีเวนต์พาอยู่เหลืออีก2 วัน Absolutely, and Class B, just to add on as well, we got 2 new young faces, not new, past champions, Okay. but Sarit Priya jumped up from Class C to join the girls on Class C as well, Class B as well, and so did little Rin Laput as well. Those two are so cuddly and they're so funny off the camera. I can't wait for them to. I can't wait to send them into the commentation room with Pat just to get her a little spiced งั้น up this ถ้า morning. วันนี้เขาเสร็จเร็วเนี่ยเดี๋ยวจะลากเขาไปเอง Okay, okay. ไปลองกันดูเลยนะฮะทั้ง 2 คนมีโอกาสได้ นอกจากเรื่องของการแข่งขันนอกจาก environment ต่างๆ เราจริงนักกีฬาแบบเนี้ยจูเนียร์ก็ลองสัมผัสดูครับว่านอกจากเรื่องอินเทอร์วิวแล้วมาเนี่ยคอมเมนเตอร์ข้างๆคุณ2 คนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดดแอร์ อยากพูดถึงไฟบีแล้วอยากกระโดดไปบีชายนิดนึง ครับ เพราะว่าเห็นผู้นำอยู่ที่2โอเวอร์พาเนี่ย อืม คือเยอะหลายคน4 คนแล้ว3 คนในนั้นไม่ใช่เด็กไทย เป็นอินเดีย2 คนแล้วก็เป็นคนเวียดนามด้วยบาเวชนะคะแล้วก็ชองฮวงแล้วก็อาร์เมนชองฮวงเคยมาแข่งกับเราที่สนามแรกของ JAT นำร่วมอีกคนนึงต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของคนไทยแล้วกันตันติกรกลิ่นเพ่งชื่อนี้คุ้นๆอยู่แล้ว เนี่ยนะน้องตันติกรกลิ่นเพลงเนี่ยชนะที่สนามแรกเลยถ้าจำไม่ผิดที่ Southern Hill สนามแรกเลยคือมาจากลพบุรี ใช่ เอาจริงๆ วันนั้นอ่ะที่เราสัมภาษณ์post round interview กัน ผมเนี่ยพยายามบอกให้น้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษได้ไหมน้องก็ไม่เอาพี่ผมไม่ค่อยได้ภาษาไทยได้ไหมพอพูดภาษาอังกฤษแล้ว ทันทีเลย คือคล่องเลยใช่ไหม นี่คือข้อดีครับของเด็กรุ่นใหม่ครับ แล้วก็เราจะพยายามฝึกฝนกันในรูปแบบต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นใน JAT เนี่ยผมว่ามันจะเป็นผลดีต่อนักกีฬาทั้งหมดแหละ ใช่ เราพยายาม provide ทั้งหมดแล้วก็ได้ทดลองกันลองผิดลองถูกกันเพื่อวันหนึ่งคุณเติบโตขึ้นไปข้างบนอย่างที่น้ำบอกสเต็ปโซนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณต้องเจออะไรที่ลึกและชัดเจนกว่านี้อีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นการฝึกผ่านเวทีของเราผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับวันที่2ครับลองดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องของเกมการแข่งขันนะครับใครจะทำคะแนนขึ้นมายังไงใครจะทำตัวให้ตัวเองมีโอกาสได้แชมป์ยังไงบ้างนะครับชมกันฮะค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแข่งขันจูเนียร์เอเชียนทัวร์สนามที่4นะคะในปีนี้ซึ่งวันนี้คือการแข่งขันวันที่2แล้วนะคะเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Lakeview Resort and Golf Club ซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้เราจะทราบแล้วนะคะว่าใครจะเป็นแชมป์ในแต่ละรุ่นอายุซึ่งในช่วงเช้านะคะก็จะมีการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะกลับไปบรรยายภาษาไทยอีกทีในช่วงสายๆแต่ว่ารายการดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBon LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์และสนาม Lakeview Resort and Golf Clubค่ะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของลีดเดอร์บอร์ดกันสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะเข้าไปรับชมเกมการแข่งขันแบบสดๆในวันนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะเมื่อกี้ที่เรียนท่านผู้ชมไปว่าเราอาจจะต้องขอการบรรยายนะสลับสับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกานะคะมาดูลีดเดอร์บอร์ดของคลาส Open Boys นะอันนี้เป็นอัปเดตเมื่อสักพักที่ผ่านมานะคะผู้นำตอนนี้กลายเป็นว่าขยับขึ้นไปอยู่ที่5อันเดอร์พาแล้วนะคะวันนี้ทำเพิ่มไป2อันเดอร์พานั่นก็คือธีรวุฒินั่นเองตามหลังมาติดๆด้วยวิทยางามหอมแล้วก็พลกฤษนะคะ
อันดับ 3 แรกเนี่ยมาจากรุ่น A Boys ส่วนอันดับที่ 4 ที่เห็นพัสสิทธิ์นี่ก็อยู่ในรุ่น B Boys นะคะอย่าลืมว่าเรามีคลาส Open ด้วยที่เรารวมคลาส A และคลาส B เข้าด้วยกันเพื่อที่จะนับ World Ranking ของนักกอล์ฟอเมเจอร์ก็ในส่วนของรุ่นอายุทางฝั่งผู้หญิงนะคะคลาส Open ผู้นำกลายเป็นว่าตอนนี้สลับเป็นเอริสาบินทจิตออกเสียงเหมือนกันนะเอริสาอันดับที่ 2เอริสาอินประสิทธิ์นะคะอันนี้คือน่าสนใจเพราะว่าคนที่นำอยู่ในรุ่นอายุของไฟบีเกิลก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงว่าฝั่งทางผู้หญิงเนี่ยคนที่จะคว้าแชมป์ในวันพรุ่งนี้จะเป็นนักกีฬาจากรุ่นไฟ B หรือว่าไฟ A ก็ขอใช้โอกาสนี้นะคะเปลี่ยนการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะตอนนี้โปรน้ำก็เข้ามาอยู่กับแพทแล้ว So good morning to all the fans of the Junior Asian Tour. I'm Pat Sanstrati and of course with Nam Padun going to be your main commentators for the English versions. And today is our second day of our fourth tournament in 2023 seasons. We just come right back to the game here now. Bring you guys right quick into the day 2 games. Yes, certainly. Thank you for all the viewers all around the world. My name's Nam Padung. Let's get right back into the live action here. Pat Sansardi. If you hear that angel-like voice there, that is her. But Pat, yep. The leaderboard is certainly moving very fast. I know, especially for the A boys. Of course, Tira would start his day at 3 under par. Right now, he's moved up to 2 under par. Now here's the par 5. I was gonna say a reachable par 5. That was for last week for all the professional. And I mean for the juniors, most of them are likely to choose to do a game plan and maybe not try to reach the green on 2. Yeah, certainly trying to plot your way around this golf course is absolutely integral. If you don't place your ball positions in correct areas on this fairway, you certainly are going to be hit with those undulated hills, slopey lies, and the way you're going to be able to attack the flags are going to be pretty difficult there as well, Pat. And here we're in the B-Boys divisions, of course, the leader group. For the round 2, we're going to stick with all the leaders in different class divisions. And in B-Boys, the leader is now Pesit Lataqua, sitting at 1 over par. Starting the day with -2. Not bad. I would say great. Yeah, the steep rough is going to be hard to spin it out of there. But first and foremost, you cannot be cute with those lies, Pat. You just mentioned, and Pesit just made a mistake right there. I'm not so sure what shot was that because, I mean, for a big hitter, it's kind of a reachable par 5. But, it depends. I mean, all these kids, especially the boys, some of them have a very long drive. Yes. 280. I mean, wow, are you juniors? So I'm not so sure what shot this is, but we're going to check later. So Pesit comes in a purple shirt. 2 birdies on hole number 2 and 4. Hopefully he's not going to drop the shot on this one. And of course in the black there is Tanticorn, certainly our past champion here. Just moved to Hua Hin as well these recent months. So this golf course is one of the golf courses he gets to play quite often. He certainly want to have a good showing here. And he just caught the French a little bit too much.
All right, and of course in the white shirt there is Pyramid. A young face we haven't seen much on our tour, but certainly you could see him aim point reading these greens. Very tricky greens out here. This group is actually not the leader group. The leader group is in the group behind, but obviously looking from the live scoring right now, I mean, the leader have been changed. Pyramid with his par save and not quite. Just a little bit short on, yeah. I apologize, birdie attempt, so he just tapped that in for a par. Right, no harm, no foul. Starting the day with even par through fourth hole. The wind seems to be a little bit calm than yesterday, for sure. It's a bit, I would say, hot, humid, wet, hot. Yes, me and Tay got a chance to go out on the golf course just after we did our opening scene, and we felt the kind of the wetness in the air, Pat. Not much wind swirling. I hope it's not going to be rain again. I mean, this time of the year in Thailand, it's sometimes the storms are hitting and, you know, you can't tell. Mother Nature has her ways. Pyramid. Oh, I mean, I apologize. Pasit. Just missed that par save there. Yeah, I'm sure he's going to drop the shot, but how many? We don't know. At least just one. Tanticorn. To save his par. Yeah, and he's in with a little fist pump there as well. Certainly a very fiery player. Alright, Pasit. Cleaning it all up. Gotta damage control at times, Pat. Sometimes when you can't make birdies, you just gotta damage control. Golf can be tough. It has its ups and its downs. I'm gonna stick with the group behind here. This is actually the last tee time for B-Boys division, starting at 8 a.m. this morning. Of course, the leader groups in B-Boys. And non-Thai, 2 Indians, 1 Vietnamese. Yeah, so neat to see players from all around the world. We got Indian players, we got Australian players, we got Singaporean players, and even cooler, we got neighboring countries like Vietnam, Cambodia. I mean, a lot. America, Germany. The list goes on and on. This is Bhavesh, player from India. Not a very good starting after fourth hole for Bhavesh. He's got an 8 on hole number 2. That's made him move up to 5 over par. He was the co-leader when he started the round. Let's see if he's gonna, you know, getting the momentum back right after this hole. I mean, it's such a good momentum after you're getting a birdie, gaining a birdie off, you know, any holes. And right after that, everything got smoother. Yeah, certainly this young man, Harry, nickname Harry. Not going to try to pronounce his full name. Truong Huang. Yeah, Truong Huang. From Vietnam. Yes. Look at his face, I mean, demeanor and everything. Absolutely. Little abbreviated wedge shot in there, and look at that, he just flags it, folks. Beautiful wedge shot by Harry. You like to pronounce
his name as Harry, does you? It's easier than Chuang Huang. Yes, Trong Huang, all the I'm way gonna from go for Vietnam. Chuang Huang then. Okay. I mean, I'm gonna say this in advance that we do apologize for our international players if both of us pronounce your name, in a wrong way. Yes, certainly apologizing in advance. In advance. Another Indian player, Anand, sitting at 2 over par, is actually co-leader right now. Oh, seems like his playing partner is asking for some ruling there. Not sure if it's in the rough or on the fringe. Because we have the rules of, Lift clean in place. we apply that into our 3 days of the tournament due to the fact that the rain was pouring down right before the tournament started on our qualifying round. Yes. And it's pouring yesterday late afternoon too. Yeah, I believe we had some rain last night as well, too. I don't know, I was in bed. I slept so deep. That's a good thing, Pat. You've been working crazy hard, giving us the best moments Trying of to. golf this week and last week. All right, Armin. Not quite there yet. I mean, he left this one too short. Absolutely not what he expected. Barvish. Yesterday was the lone leader for the Class B Boys H Division. Dropped some shots today to make birdie here. Ooh, and he steps right on in there in front of those cameras, Pat. This young man knows how to shine bright when the lights is brightest. He did not want to do an interview with me yesterday, though. Why? I don't know. I asked him a couple of times. I'm certainly going to get an Maybe interview with him today. today. Oof, that just slipped out the lips. Oh, and Armand starting to feel the cookie crumble there. Certainly missing that par save is going to hurt on the short reachable par 5 here. Man, Pat, man, oh man, Class B Boys has got lots of action. Yesterday, a 4-way tie at 2 over par at the top of that leaderboard between Barvish, Trong Huang, Armand, and Tanti Korn. And of course, here is Trong Huang, aka Harry, with a birdie now to stay on par with Barvish. And he can't believe that just swerve right in front of the cup there. Well, next try. So remain at 3 over par though, Pat. Not a bad score for the young man. Quick switch To the 9th green. Arissa Bintachit from the front of the green here. This is B girls division. Ooh, slow down. She is now sitting at the top of the leaderboard in B girls with 3 under par. And of course, In in total. this group, we have Kunkawi just walking past the camera there. And of course, we have Kunyarak in the red tiger outfit there today. Tiger girl. I mean, I just want to highlight out these 3 players. Gungawi, I think you know her well. Yes. She went to playing in Scotland, have lots of experiences internationally.
Yeah, certainly having a plan to go to Spain as well, I believe, to play some tournaments out there. And here's Kunkui for her birdie attempt. She's got ability, folks. Keep an eye out for this young lady. Just gonna break from left to right. Speed is important. Oof. And She got good the right speed, pace. yes. She's hanging in there. 1 over par today, 6 over total. 1 over par through 7th hole. That's when the score updated. We'll walk off with the par in hole number 9. It's a good way to entering into the back 9. Ganyorak sitting at 1 over par in total through 7th hole. Gonna wait for the score to update it on the 8th. That seems to be a good Almost. stroke. Just misread missed by it on the- the low-hand side there, Pat. Such a common way to miss for the juniors. Yes. I have to say this, but it's true. Yes. There's gonna be an important par save for Vintage It. I'm gonna call it Vintage It in the English versions. I mean, it's easier than Erisa since we got 2 Erisa. Just to remain at 3 under par. She's also the only leader in the Open Girls Division. Apologize for the CG mistakes. She's at -3. Well, it's a good day for her, starting the round. 4 birdies, 1 bogey after front 9. Yes, and an overlook view here at the beautiful Lakefield Golf Resort. You got the beautiful pool right at the center of the property, surrounded by beautiful hotel rooms, and of course the clubhouse, full amenities. We got tennis court, we got snooker pool tables, we've got 36 holes of golf. I've What a- tried everything except the tennis court and the Okay. basketball. All right, well, here's one young man we cannot not highlight, Pat. Tim From Germany. Tim Richter is how he says it in an American way. But if you want the German pronunciation, Okay, say it. I'm not gonna try it. So Tim Britta. Yeah, Wow. Tim Richter. Richter. Okay, just call Tim. Yes. Yeah, wonderful young man, only at 18 years of age, taking a gap year here in Thailand. Certainly trying to figure out where he could go play collegiate golf in the United States of America. Come along with Park Soran and Kai Shin Sia, player from Thailand and China. This is, of course, an A-boys divisions. The leader, well, he's moved up to 6 on the par right now, Tira Wood. How about that? How about that? I mean, the tiredness doesn't affect these boys at all. No. Well, bad news for the follow. The rest of the field. But he's certainly running away with it. But one of the highlight names we can't forget is Wittaya Nang Hom Hom, of course, right there, 3 under par. Pola Crit, 2 under par, Pat. Those are some familiar faces we've seen on our tour. Samuel Tan, Kai Zhenjia, Park Sarun, and of course, Tim Richter right there in the black shirt behind that flag stick there. Puxaran in the purple shirt, Kai Zhenjia in the turquoise
blue, light blue, baby. That's him right there, Kai Zhenjie from China. Alright, Pak Saran with his birdie attempt here on hole number 17, par 3. He's got a little bit of that undulated slope, sloping from right to left. It's going to go uphill first, Pat, and then it's going to swoop right on downhill there. Speed is a key element for this one. And the speed seems to be just right. Wow, Just how about right. that little fist pump for Pak Saran? Beautiful birdie putt there to move back down to 4 over par. Kaishan. Kai Zhenjie just needs to follow Pak Saran's lead. Still great attempt there though. Beautiful lag putt. A little bit too much pace. The score has just been updated through 5 hole for Kai Zhenjie. So we're going to wait a little bit for the score to be updated in the last 2 holes. But for Tim here, +4 for the day, +7 in total. This is a chance to get some points back. Gonna break from right to left. And I was gonna say short it did, but just left that short a bit. That's one of a painful putt. Big boy from Germany did not give it enough pace there. Don't want to leave those birdie opportunities short too often. Never know when you're going to get those opportunities again. Kai Zhenjie to clean up his par save. To remain at 4 over par. Alright, and no problem for the young man from China. Let's come to the girls. Surit Bria with the red shirt today on the 10th green. I would say not the best round for her yesterday. On the 7th, Pyramid Sangmani. Tough little par 4 here on hole number 7. 323 yards for the boys, AB. Trying to catch up with the with friends.
Yeah, this whole slopes from, dog legs from right to left. Just a little bit, yes. Yes, We you got a have, bunker on the left-hand you side. have those bunker on the left-hand side. Lots of player tries to bomb it all the way over. I certainly have to lay up on the right-hand side on that one, Pat. I mean, with the wind today, it's gonna be easier than yesterday. It seems to be calm, no wind, just the heat. That's gonna affect the players. And it seems like many of the players are going for the red zone. Yes. Yeah, the bunkers, the fairway bunkers here are sneaky tough at Lakeville Resort Golf Club. You certainly, they're well placed. They're placed right at the distances the drivers are gonna land. So you gotta avoid those off the tee. You gotta avoid them when you come around the greens. The bunkers are well placed to protect those pin locations as well. Again, Lakeville Resort and Golf Club, not too far from Bangkok. One of a good golf club to stop by with your family and friends. Full facilitated, just like you mentioned earlier. Swimming pools, snookers, and all facilities of the practice area is just full function. Driving range on grass, big chipping and putting greens. 4 courses, A, B, and C, and D. Yes. Not too far from scenic views. All right, let's go back to Konkawee here. This is an interesting pairing here as well, Pat, as these girls are really battling it out. Remember, they have 3 days of plays for the Class B girls age division, but today is technically moving day for them. In the red again, Kunyalak. That will be 170 yard-ish. Her lie is actually down the slope. And I think that will be, I'm not so sure if it's a fairway driver or a hybrid in hand. Can't control the spin much. All right. We're not sure where Kunyalak balls ended up there, but let's take a look at Arissa Bintachit. Whole location is just 10 pace off the front, 7 pace off the left. Tuck in front. Ooh, and both of them did not find the green there. Yeah, certainly a chance for Konkawee to take charge here on this hole. Well, a little wind here. That would be 150 yard-ish. Oh, Wow. and a beautiful shot by Konkawee there. Wow, that's the best. That was Passit on the 7th. Wow, beautiful finesse wedge shot there from Passit. Of course, in B-Boys divisions. And he did made a bogey on hole number 5.
So it actually comes down to 2 over par, and that gonna share the lead with many players. Yeah, you could see Tanticorn took the driver off the tee there, absolutely hammered it, but he did not clear that cart path. So he's gonna have a really kind of weird undulated line. Not sure if it's gonna be sloping from front to back or back to front, but that's gonna have to be a quick little flip wedge for him there. Just 1 shot behind the lead, Tanticorn. Ooh, ooh, beautiful flip wedge. He has it there. Fantastic. Speed control, good spin control out of that rough. Another birdie opportunity for Tanticorn to move back down to 2 over par. Have a pretty steady score so far today. 1 over. Little downhill slope here. Pyramid Sangmani. Give us a little background about Pyramid here, Pat. He's actually studying King's College International Schools in Bangkok. And he's not just a good athlete, but also the academic is great as well. 4.0 GPA. Let's see if he's got the 4.0 putting here. 3.5. Oh! 3.9. That's more like a 3.9. He's talking. He's like, come on, folks. Come on. Give me one more revolution. He's actually talking to the cam. That's really neat. Representing King's College International School, Bangkok, very well. His dreams universities are Stanford and University of California, Berkeley. This boy's got a dream. Yeah, certainly we encourage them to dream big. Tanticorn. It's gonna try to read the lines, but let's watch Persit here. To be the lone leader at 1 over par in B-Boys division. And he got that just right. Let's go to A Boys Division, and here's Polakit Pavichai coming to play in Junior Asian Tour with his sister, Pantita. So both players are, I would say, a very talented player as well. Yes, but we cannot not talk about this young man in the all-white shirt, white hat there. True. Tira Wood, a.k.a. JJ. Hole number 17 is not a long par 3. 157 yards. It's going to be easy when there is no wind to be in play. Sitting on top at
6 under par. Well, another chance to move up. Yes. Reminds me a lot like FIFA Lau Pak Di. You know who that kid is? I've heard before. Yeah, certainly like tall, lanky, got lots of speed out here. 4 shot behind the leads. Still in the red zone. Polar grid. All right, Wow. beautiful shot by Polar Crit there as well. They just surrounded the pin. Yeah, those boys are just peppering that flag there. Well, it's just like a moving day, just like you mentioned earlier on. So they're going for the pin. Let's switch back to B girls. I think Anyarak going to be par safe after she missed the green on her second shot. For par safe. Well done. Just gonna keep the momentum Yes, into the 11th. that's a very good par save by Kenya Rock. Just to keep the distance between the leaders. 3 shot behind the lead. All right, and Kankawee now for a birdie attempt. After that beautiful hybrid into the green, setting herself up for a good birdie opportunity here. And she made it. And she drains it. Fantastic birdie. Down to 6 over par. Gonna wait the score to update it on the previous hole. Apologize for the CG there. That was not Arissa Bintijit, that was Kankawee. But here is Arissa Bintijit. All right, good save for Arissa. Let's switch back to the A boys after we saw all of them having opportunity to get a birdie off the 17. Well, another player that comes with this group, we didn't mention earlier, we didn't see him hitting from the tee off, but obviously finishing on the green as well, with Tia Ngam Hom. 2 under par for the day, not bad at all. Just 2 shot behind the leads. Score have been updated just now for the A boys divisions. So Tirawood still sitting at 6 under par with Tia Ngam Hom 4 under par. Polar Grit down to 1 under par. Oh man. Man, oh man, oh man, you cannot drop shots now, Pat. He just dropped the shot in the previous hole for Polar Grit. Pat, I like have the you- hat. Have you noticed how much weight loss Witaya Nang Hom has had? He's gotten so much leaner. He's been really focusing on He his changed a lot yes, in his terms of physical. weightlifting, his physicality. He says he wants to look good for the ladies. It's totally normal for these young men too. And for the sponsor as Yes, well. I mean, absolutely. good looking is, you know. It never hurts. Nope. He did change a lot. Yeah, look at him. All right, birdie opportunity for Witaya. He's got the good looks. Let's see if he's got the golf game to match it. She's missing on the low side.
I mean, I remember seeing him in our second and third events of the JAT. He seems changed quite a lot now. Yes. Not just in terms of physically, but in terms of performance. Yes, his performance has peaked. It has improved. A lot. Mm. But this guy, Mm. Tira Wood, he's actually got the same pre-shot routine as Newport. Yes. Newport is a professional players who have just won last week here at Lakeview Resort. Look at that pace. I mean, what a confidence putt. Yes. I mean, that had lots of speed on A there, lot. Pat. I was going to say, if it missed the hole. Yeah. Wow. 7 under par. And just the quietest, sneaky little fist pump in there as well. He's taking it. Gonna try to get some birdies here after losing a point on the previous hole. Sure it did. Wow, how about that? Just matching Tira Wood as well. He says you can make it. I can make it. It's just getting heated up now, folks. For those that has not tuned in, tune in now. Armand, back to the B-Boys division. Ooh. Wow. Not the right time to miss the putt. As he is only one shot behind the leads. Bob was gonna try to finish this one off first. +2 for the day, +4 in total for Bavish. 3 shot behind the leads. And Armin just missed that short putt. I'm not so sure what shot was that, but hopefully it wasn't a par save. Otherwise, gonna drop the shot here. Yeah, you can see his body language, shaking the head a little bit. Doesn't like it. A bit of a mental mistake, I would say. Chuang Huang or Harry Mm-hmm. from Vietnam. It's 2 shot behind the leads. Not too far. Alright, while we're waiting for the group, let's take a short break just to catch our breath, and we're gonna come back to the game soon.
All right, let's bring you all back into the game in our Junior Asian Tour Day 2 in our 4th event in 2023 seasons. Don't forget, we still have another 2 tournaments in this year. Our 5th tournaments will be during 27 through 29 in October. I'm going to open the registration on the 10th next month, so be prepared. Stick with us in the Junior Asian Tour Facebook fan page. That's where the official announcement will take place. Yes. For those who are interested, check that out. Alright, back to Kunkawi Kunyarak and Arissa Bintashit. After that birdie, she hit that tee shot a little bit in the left bunker. Hopefully it's a good lies. It's going to help with the spin control. Look on the bright side. Well, not that one. That'll be a really long putt. Yes. And of course, vintage it. A good spot to be. Can attack the flag. Ooh, and a missed strike there for Arissa Bintashit. Well, and the score have changed a lot. She just made a double on hole number 10. Don't know where she was, but she dropped 2 shots. That's going to affect her place in the Open Girls division as well. I agree. Well, good chance here for Gunyalak to catch up. Tied for the lead now with Vintage It at even par. Well, that's why she got a fist pump on her par save previously. Yes. We're not sure where the ball ended up at. Is that it right there on the left-hand side of the green, Pat? It is. It is. Wow, you got good eyes. I need glasses. Contact lens doesn't help now. Oh, we got some fans' favorite Polar Crit. For those that are with us on Facebook Live and YouTube, be sure to comment. Please like, please share. And of course, you can always catch us on YouTube as well at Trust Golf page. So the fans can watch both way and communicate with us in both way too. Yes. Through Facebook or through YouTube channel. Again, just to shout out, our next tournament will be in October during 27 through 29. The qualifying day will take place on the 26th. And of course, for such a great event, we have to thank to our sponsor here. Ministry of Sports and Tourism, Sports Authority of Thailand, National Sports Development Fund, Trust Golf, the best technology in golf, Bangkok Bank, B Grim Company, Trust Pharmacy, Bond Holding, Dugans, Adidas, LeBorn, LMB, Official Media AIS Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Balance Golf Nutrition, Udom Panit, Eurosuns Protection Smooth Cream, Sunglasses Scooter All Polarized No Slip No Bounce, and of course the Governor of Phetchaburi Province, Nattachai Nampun Suksan, and our host venue for the week, Lakeview Resort and Golf Club. A moving day for A and B divisions. Tomorrow is going to be the final round. I can't imagine how tiredness the junior are. Yes. I mean, I have to say half of the field or some of them have been playing 2 days earlier already on the qualifying round. And in the qualifying round, they still have to carry their bags by themselves. Some using a trolley, some using nothing, just carry their bags. Yes, certainly. They have to be strong enough. Absolutely. We try to set the atmosphere
and the mood to really kind of create these, foster these young juniors to be prepared, to be more responsible, to take care after themselves. So, because when they get to the international levels, they certainly have to do it all by themselves. I mean, some was questioning why do we have to do this? Yes. Why do we have to do everything by ourselves? When we turn professional, we have a caddy. Yes. I mean, come on, guys. All professionals have been through this before. The tough condition makes you better. You never get better. You never get evolved in the comfort zone. So anything that hard, anything that makes you uncomfortable, Yes. anything that's tough, when you get through it, Makes you're you gonna grow. and strong. Yes. Well put, Pat. So this is the reason why JAT Tour have been setting out everything just like professional events. I mean, all the signage, all the tournament boards, all the fact sheets provided, tournament office, every section, every operation system, even the live streaming Yes. will be similar to a professional level. Yes, certainly we try to make it as that kind of standard for our juniors as well, so they get a good taste of what it's like at the highest level, folks. And we do see progress, improvement, just like we mentioned earlier with Tia Ngam Hom or the others that even Erisa Bintagit. I mean, we saw her for nearly a year from the score in the plus zone now into the minus zone. Yes. And they just not scared of the cams anymore. No, they're not. They're starting to get used to those feelings. Some of them were very scared of the cameras when when the cam followed. Yes. Shaking a little bit, don't want to show off. I mean, but when you're in Junior Asian Tour, everything gonna be set up for you. All right, quick update on the Class A girls H division. Arisa in Prasit right at the top of that leaderboard at -1. Bao Ning Tang right there at +5. Puntita +6. And of course, you got two other girls trailing as well. Huang An and of course Ashlyn. So the score was updated a couple minutes back. And here we are with the leader group of A girls divisions. Tan Bong Nhi from Vietnamese coming out with Pantita Pavichai and Erisa Inbrasit. With the stars, yellow t-shirt, of course Pantita. I mean, look at these colorful LMV You know, shirts. she said, she was like, hey, I almost picked the same exact shirt you guys wore yesterday. With our MC. Yes. A 113 yards to the mid of the green. The pin is sitting 22 pace off the front, just 8 pace off the left. Just a little bit on the left side of the contour. So the best position is to be on the green on the left of the flag. Watch this beautiful move she makes on the ball here. Just like her brother, they both have spectacular technique with the golf swing. And of course, it ends with spectacular results, Pat. Well, Pandita is actually the sister of Polagrit Pavichai that we mentioned earlier. Have to shout out their mom and dads. Certainly support them in every step of the way. But quick switch to our Vietnamese player here. Tanned. Well, not a bad place to be too. These girls know where to put themselves into. Arisa and Prasit teeing off last.
I wonder if she's had a little bit of a hiccup on this front nine so far today. She just got a bogey on the previous hole, not a very good momentum. 3 bogeys, 1 birdie for the day. Oh no. She didn't like that. I mean, it's only 113 yards. She expected more. Yes, certainly. Not a bad lie though. Not leaving an uphill putt. I mean, this girl is also an Thai national team. So, the performance, no questions. It just depends if she is in the peak, peak time or not. That's all. Couldn't agree with you more. She certainly has the firepower to play at the highest level. She's been joining the LET tournaments or even in Scottish Open this year. So that was giving her a lot of experiences. A lot, I would say. +2 for the day for Imperset. Not a very good start. I would say a slow start. Even par in total. That's going to affect her position in the Open Girls. In the Open Girls division, we have 3 players who shat the leads at even par. One, of course, Imperset. The others are from B divisions, Bentajit and Ganyalak. What a battle to fight. And we just want to keep all the fans updated with the score. In the JAT tournaments, we let the players use a digital scorecard. That means the player themselves will be entering the scores. So sometime it may not be as quick as updated, or it may be a mistake. But we're going to try to keep you all posted. It's just one way for them to learn how to use digital scorecard, as we see nowadays that many tournaments internationally in the US or UK, they are applying for the players to use the digital scorecard in full system. But for the Junior Asian Tour, we still have a paper scorecard for them. That's going to affect to the rules of golf. So when they turn professional or they participated in having a chance to play it in the tournaments that using a digital scorecard, they will be familiar with this. First birdie attempt in the group, Tan, one of the Vietnamese players. Well, that was quite a bit short. 1 over par for the day, 6 over par in total. This birdie attempt will give her a chance to move up into the lone leader in the Open Girls divisions. She has 6 shot leads in A Girls. All right, Arissa in pursuit. Birdie attempt to get back in the red number here, folks. This one's going to be just a little uphill, moving a little left to right. Oof, and just gave it a little too much break there.
Huntita now. After that beautiful approach shot, she could capitalize on this birdie right here, right now, folks. And just gave it too much break, too much respect on that slope there, folks. Was not able to capitalize on that birdie. That will be a disappointing par for her after that beautiful tee shot here in on hole number 17. Apologize for the CG mistake. Pandita was sitting at 6 over par. Bao Ni Chan in for a par, no problem. So our weatherman has forecast that today weather should be okay. I was gonna say, hopefully it's gonna be okay. No rain, no suspended. Yeah, hearing your voice get a little shaky like that I gets me a am. little worried myself, Pat. I mean, yesterday, the rain pouring down right after the juniors finished, just 20 minutes after that. Switch back to the 9th fairway in B-Boys divisions. Bavish. Oops, missing to the left back. Chuang Huang. Just 3 shots away from the leads. The leader in B-Boys division is Pasit Radagua, representing, of course, Thailand. Trong Huang here, representing Vietnam as well. Traveled here with his father, all the way from Ho Chi Minh City. Let's see if he could do some damage here on this little short par 4. Not enough on that ball there. Just a little bit heavy. Not quite. Arman, off that second cut. Man, he's got a lot of speed, Pat, for a young boy. Not a very good contact though. I mean, the rough here at Lake Bull, after the rain poured down yesterday, the grass maybe get a little bit longer. But look at that sportsmanship. Filling his own divots. Carrying his own bag. Well, Fighting in the competition. it's something you're gonna face with. Golf etiquette, you know, it's great to see these young boys become men right on the golf course here. And girls become ladies. Yes. Cannot forget about the ladies. Pat. No. And apart from the players, spectators, parents obviously, have to walk the course. They cannot be on the golf cart. We're not allowed the spectators to buy a golf cart using a golf cart. One thing is going to affect the players. Second thing, like we said earlier, we apply everything just like professional events. So all spectators cannot use golf carts. All right, Bavish at the back of the green there.
I would say that's a bad mistake to go long left on this hole. Lucky that the whole location tucked in front. And I'll say a good speed. Well, this is a tough lie. Amen. I just Wow. like how he controls his club face there. Yes. I mean, to remain open after he hitting that shot. Yes, very good there. Great recovery shot there. Truong Huang's turn now. Front of the green. We've seen a lot of chip-ins here. I'm not trying to jinx the young man, but he has an opportunity to make this one. I'm sure he's gonna go for it as well. I mean, this talent kids. Just a couple yards off the fringe. They're gonna try for it. Whoa, that was my close. goodness. Too close. Truong Huang actually joined in our tour on the first events in the year at Southern Hills. Par safe. A very good par save for Bavish. Just putt and walk that off. 4 shot behind the leads. Yeah, Lakeview Resort, I mean, you have to be careful with reading all the lines here. The green is very tricky if you're not in the best spot that you can see the lines. Par save Truong Huang to remain at 3 over par. No problem. Yeah, important par save there, Pat. Those certainly keeps his momentum of his round going. And look at his face. So in focus. Alright, no harm, no foul for this group. Let's walk off the 9th with a par. Entering the back 9. A more difficult course compared to the front 9. Well, that's at least what the professionals said last week. And for all the fans who just tune in, would like to say good morning from Thailand. This is our 4th event of the Junior Asian Tour in 2023 season. This is our day 2. So the English commentating session will take place until 11 a.m. And after that, it's going to be a Thai commentating until finishing the round. Don't be sad. We're going to see you again tomorrow at 9 to 11. No. No, it's been a pleasant ride with you in here, Pat. Been lovely to watch these talented young kids out here competing their hearts out, putting everything on the line, certainly fighting for their lives out here. Trying to survive the course. Yes, for those that has never visited Thailand before, Cha'am Hua Hin area is a beautiful place to visit. You got beaches, you got food, plenty of food areas. You got
golf courses. What's your favorite food you've had here so far, Pat? I eat everything. Come on. Give us one menu that you absolutely cannot miss here in Hua Hin. I'm not a native. I'm from Rayong. What did you bring me at now? Okay, fine. Seafood. Okay, good. Because you're close to the beach. So if you guys traveling here, seafood, I Get would you say. some seafood. I like that. Gotta throw some curveballs in there for you too, Pat. All right, let's bring you all back into the game. This is I wouldn't say long par 4. This is a short par 4, especially when there is no wind involved. And here we are with the A boys division. Jonathan coming with the white shirt, Nathadet on the gray on the right hand side of the cam. And in the black we got Samutan from Singapore. And in A boys division, of course, the leader is now moving up to 7 under par. What about that, Tira Wood? He's not taking that foot off the gas pedal by any means, Pat. Nope. When you're that young, that fierce, there is no fear in your heart, is there? Pressure a bit, I would say, but fear, I would say fearless. Wait until you turn professional. All the fear, all the pressure are hitting on you. All right, quick switch to Jonathan Ramolahi. Ramolahi. Apologize for the mispronunciation, but love that technically sound golf swing right there by the young man. And a beautiful approach shot there into the green. See the spectators giving them claps. Alright, wasn't sure whose shot that was, but found the dance floor as well. 2 birdie putts coming up for you right there, folks. Alright, Nutadek. +3 for the day, +10 in total. Just talking to it. Not quite like it, obviously. Alright, on this hole, the green is very severely sloped from front to back. The pin location is at the very front of the green here today. Only 6 pace from the front. I apologize, 11 pace from the front. And it's not the best spot to be if you have long, you're yeah, long, just that- like the one that we see. Mm-hmm. That's going to be a very severe downslope. To stay underneath that cup is very important. That's the ideal.
Let's take a short break just to catch our breath once again, and we're gonna come back to the game soon. Let's see if Nataded can manage the pace of this slope. Downhill slider. He's got to be delicate with this one. But still got to give it an opportunity to go in, and so close. Just barely burned that bottom edge there. I'll clap a hand for that. A very good pace. If you're up there, it's the best for you to walk off with a par. Samutan. Not quite there yet. He shot -4 for the day. Samutan. Oh, it just wouldn't break. All right, and Jonathan taps it on in there for a par. Bit of a disappointing par after that beautiful approach shot in on number 3 there. But the boys will continue to battle. Let's take a quick switch to the B-boys. Pass it in the bunker. Not the very best spot to be on hole number 10 par 4. Gonna try to save this, making up and down. Wow, and he shot 3 under par in his front 9, 4 birdies, 1 bogey, and is now sitting at even par in total. Of course, on the top of the leaderboard in B-boys divisions, 3 shot leads. The closest to the leader is Chong Huang and Tantikon Kinpeng at 3 over par. I'm gonna try to keep all the fans, updated in terms of scoring.
or the fans can go into a Facebook fan page, or if you guys are watching the live stream right now, we have the live score link. Yeah, click the link to check out the live scores. Certainly the juniors are trying their best to fill their scorecard up so we could update you live in action. We're gonna try to update it you as fast as we can, as we have 8 leaderboard to look around. And our CG have to work on that as well. And of course, in the open boys divisions, the top 3 are from A boys, and the 4th position is Pasit Ratagua, representing the B boys division. Alright, Pyramid's turn to make a birdie here on hole number 10. This will be a fantastic birdie to go into the back 9. Even par for the day. The score have been updated until the 7th hole. And this one, he left it quite a bit short. Decided to just tap in. Are you sure? Alright, Pasit's turn now for a birdie attempt. A par save, I apologize. To remain at even par. Just keep the momentum ongoing. He missed this one. Well, still at the head of the ship at 1 over par. 2 short leads in B boys. Alright, Tanticorn, champion on our very first event here on Junior Asian Tour. Ooh. I mean, these screens, I'm telling you, it's pretty hard to read. We're still on the 10th. And of course, the group behind is the leader group of the B-Boys division to start on the day 2. There is Aman in the black shirt, white pants, and a beautiful high draw shot into the screen and missed it left there, folks.
Barvish. Looking at it. He's eyeing it. And he likes it, folks. He must have loved that. A little positive self-talk with himself there. I like seeing that. And our last but not least, Chuang Huang. Yes. Wow, that was very close off that edge to that big rock. Didn't like that much. Wow, that may be in the bunker. Quite deep as well. Same bunker as Passit earlier. I like his demeanor. I mean, I like how he into the game, in focus, into the zone. He's so into it. Yes. You know, we can see sitting out here if the players are very trying their best or not. I mean, some of the players telling their parents, telling their coach, I was trying my best already. Don't you see? Yes. We don't really see, Yes, right? yes, For some of yes. the players, we don't see their confidence, their demeanors, their everything. I agree. But some we do. Yes, I agree. Some players are a little bit more feistier than others. Some players shows a little bit more of a poker face than others. But Chuang Huang certainly wears all his emotions on his sleeves. Fighting for his life out here. Back on hole number 10. In the black shirt, white pants, you see there is Armand. Missing it long and to the left here on hole number 10 green. This will be a tough little up and down there. Elevated green. As soon as he gets on this green, it will slope away from him. Tricky lies. Tricky slope. Yes. You think he's electing to go high or bump and run it here, Pat? Oof, it's hard to guess. I don't see the lies, but that wedge in hand, maybe he's going to the green, not the bump and run. I mean, it all depends on the lies of the golf balls. Well, he already showed us he has up and down game. He's got skills around the green with that beautiful up and down save on hole number 9. Well, you have to do it again on hole number 10, obviously. Gonna wait for the friends to mark the ball. Yes. Yeah, the way he's taking a swing and a swish through that grass, I think he's going high, flying it Maybe. in there. One more look at it from Aman. It's gonna let Chuang Huang hit first, maybe. I told you that bunker is deep. Yes. But actually that miss to the right on this green is probably an easier up and down. Not saying that any of these up and downs are easy. Chuang Huang, aka Harry. Wonder if he caught that clean. Not quite. You could tell, just too much sand. Weren't able to put the kind of spin he's looking for there. And Armand quickly played. Pat, like we say, that's impossible to stop from the back of that green there. Well, we saw Passit earlier losing a point on this one. When the leader falls, all these boys gonna try to save the score. Try to not lose the point on the same exact hole as the leaders.
But let's switch back to hole number 14. Gun your luck on the tee. 108 yards. Wow, and a beautiful shot by Kanyarak there. Gungoe on the tee, even par for the day, 5 under par in total. Score has been updated until hole number 12. So I'm not so sure what did she get for the previous hole. She's on the 3rd place. That was a great shot as well. Take a look at the score in the B girls divisions. Something have been changed. Ersa Vintaget has now shared the lead with Ganyalak Pongpitanon at 1 under par. Here she is, Vintaget. Start of the back nine with a roller coaster score. Made a double on the 10th, part on the 11th, birdie on the 12th, bogey in the previous hole. Truly roller coaster ride for sure for Arissa Bintachit, but I believe she found the green there as well. Quick switch back to Barvash. A birdie attempt after hitting a beautifully second shot here. See if you can finish with a birdie on hole number 10, Darvish. Whoa, my what goodness. was that? He stepped into that one a little bit too early. Even Armand is smiling about that one, Pat. Darvish isn't. Oh man, Barvish's like, how did that come back out? Just lost a chance to move down to 3 over par. Walk off it for bogey. My tongue got twisting. Apologize for that. Armand Guadi +4. Chong Huang. This would be a bogey. A bogey attempt. Apologize for the CG. Well, walk off with a bogey on the 10th isn't a good start for his back nine. Look at him frowning, Pat. Just like you say, he's trying hard out there. Wearing all his emotions on his sleeve. Reminds me a bit like Ricky Fowler. And as we mentioned earlier, that in B girls, the leader is sitting at 1 under par. Shared the lead between Vintaget and Ganyarak here on the red and on the pink. That's going to affect in the open girls. Ersa in Persit is no longer the leader in that open flight anymore. But these two girls are representing the B divisions. This putt will be a little bit of a downhill slope.
Shoot break from left to right. To move up to 2 on the par, to be the lone lead. Mm-hmm. And Ooh. the pace was just right. All right, Kankawi. Birdie attempt. Even par for the day through 12 holes, 5 over par in total. And just missed that on the low hand side. Was not enough break on that one. Alright, Kenya Lock, aka Jelly. A chance to be the lone leader in B girls division and in open class, and no problem. Taking the wheel now. Mm-hmm. She's actually won the open flights before in our third event at KBSC Golf Club. Which is where we'll go again for our 5th event. You just spit that one out. Yes, folk. Is that announced or no? We didn't announce yet, but yeah, we're gonna go to KBSC. I You've said it. apologize. Now I have to really have to hurry to book the hotel for the staff. But yes, be prepared. Our next event will take place during 27 through 29 of October. And the registration will be open on the 10th of October. Stay tuned, stay focused. For those who are interested in JAT events, we still have 2 more events this year, the 5th and the 6th. Stay tuned on the Facebook fan page Junior Asian Tour. All official announcements will be posted upon there. And for the social stuff, for the Junior Asian Tour, you can subscribe to our YouTube channel, TRUSTGOLF. We have a lot of Junior Asian Tour social, where you can get all, you can come back and see the live streaming, all the post-round interview, just to have that off with your resume. Again, our home for the week, Lakeview Resort and Golf Club. We're playing course A and B, which is the lake and mountain.
このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. กีฬากอล์ฟอย่างเราครับอยู่กลางแดดตลอดเวลาครับแพทครับ ครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดได้คือครีมกันแดดที่ดีนั่นเอง คือ Ura Sun Protect Smooth Cream ใช่ครับซึ่ง SPF 50 บวกด้วย PA บวกอีก มี UVA แล้วก็ UVB ด้วย เจ๋งมากนี่ของดีมากเพราะว่าเบสเนี่ยเป็นเมคอัพเบสด้วยเพราะฉะนั้นการเกลี่ยบนผืนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเนียนคลิปเลย คือเป็นเนื้อมูสเกลี่ยปุ๊บแล้วมันละลายเข้าไปกับผิวกลืนกับสีผิวด้วย ครับมาซัพพอร์ตเราในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสำหรับนักกีฬาทุกคนที่ลงทะเบียนก็จะได้ผลิตภัณฑ์นี้กลับไปเลยนะครับยูราครับ このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑え、インパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science.
กีฬากอล์ฟอย่างเราครับอยู่กลางแดดตลอดเวลาครับแพทครับ ครับ สิ่งหนึงที่ขาดไม่ได้คือครีมกันแดดที่ดีนั่นเอง คือ Ura Sun Protect Smooth Cream ใช่ครับ ซึ่ง SPF 50 บวกด้วย PA บวกบวกบวกอีก มี UVA แล้วก็ UVB ด้วย เจ๋งมากนี่ของดีมากเพราะว่าเบสเนี่ยเป็นเมคอัพเบสด้วยเพราะฉะนั้นการเกลี่ยบนผืนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเนียนคลิปเลย คือเป็นเนื้อมูสเกลี่ยปุ๊บแล้วมันละลายเข้าไปกับผิวกลืนกับสีผิวด้วย ครับมาซัพพอร์ตเราในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสำหรับนักกีฬาทุกคนที่ลงทะเบียนก็จะได้ผลิตภัณฑ์นี้กลับไปเลยนะครับยูราครับ Alright, let's get right back to our live action here at the beautiful Lakeville Golf Resort. Certainly a beautiful morning. And of course, we have to get right back to the hottest group on the golf course right now. In the black there is Polar Crit. In the white shirt, beige pants, they're walking away from the camera, is Wittia Nang Hom Hom. And of course, the one on the left hand side that just went out the screen is Tira Wood, Bun Sailor. Alright, Wittia. Looks like a simple little pitch shot, but no easy task with that slope in front of him. Try not to get past the hole. Try to stay short a bit. To go over is unideal. Good line, not enough pace, but just like Pat mentioned, you do not want to go past this hole on this one. Give us about the details about the leader right here. I think you're doing post-round interview. Yes, Tira. Yesterday. Yes, Tira Wood, aka JJ, father from Canada, mother from Thailand. Who's half Canadian. Yes, born and raised in Bangkok. Just moved out here to Hua Hin. Plays on the Thai national team. Just came back from Korea playing in another big junior event out there. And of course, after 27 holes, he's sitting at 7 under par at the very top of the leaderboard. And he almost extend one more birdie there. Not quite, played it too high on the high side there. Short birdie attempt.
tricky lies. Breaking from left to right, down here pretty severe. Almost jarred that for a birdie there, Pat. Trying to catch Tyrrell Wood at the top of that leaderboard. Sitting at 2 under par for 2 days. Still a very respectable score. He just dropped the shot in the previous hole. Poor grit. Four under par in total after the 10th. Gonna wait the score to be updated on the previous one. Oh no. Missing this one. Wittia dropping a shot there. That's not a good drop shot there by any means. Too easy to drop the shot here. That's a mistake that's gonna come back and haunt him later, I believe. Was 4 under, now 3 under par. Tyrrell Wood. -7 through 8th hole. The score have been updated to only hole number 8. We're gonna wait to see what the rest is. But for now, he's in the top. There's a vintage it. Not quite there yet. You have to get past that ridge. Just not enough distance. I think soon you're gonna leave me here alone. Yes, Pat, it's been a pleasant morning with you here in the commentation room. For those of you that have not tuned in, be sure to tune in now. It is moving day for us. And as we mentioned earlier, the leaderboard have been changed a lot for the girls divisions. I mean, in the open girls, the leader is no longer from A division, but it is from B divisions, which is Kanyalak Pitanont at 2 under par, followed by Erisa Bentagit, also from the B girls division at 1 under par. And the third, Erisa Inbrasit, representing the A girls. Gungowi. Did she find herself in the bunker? A little bit of a problematic situation for Kankawee. Had just a beautiful round so far today. This young lady played all around the world, including England, the United States of America, Scotland. and has had lots of achievements. Ooh, little tricky bunker shot there and did not put enough pace on that one. Blame it on the previous shot. I mean, left herself at the slice. Bunker shot, 25 yards, 30 yards is just difficult. Yes, actually yesterday when we were playing, I missed it long here too. I keep telling myself to not do it. It's almost an absolute bogey trap if you miss it long here. True. You shipped in though.
Alright, and still not enough pace on that chip. She will have a bogey safe there, Pat. That's a drop shot. That's one drop shot. Make sure it's not two for Kunkawee there. She needs to make sure she saves that bogey, but quick switch to Kenya Rock. This girl has been on fire today, Pat. 3 under par already. Let's see if she could add one more to her regiment with another birdie here. Why not, right? Oof. Both of us was just at the edge of our seat there. It's just close. Goodness gracious. Tricky birdie attempt here. Vintage it. To share the lead at 2 under par. Arissa Vintage it. Ooh, look like, I mean, she continues to have this roller coaster round, Pat. Birdie, bogey, birdie, bogey. Lots of birdie for sure on her scorecard, but lots of mistakes as well. Alright, Kankawee. Alright, and she's in for a bogey. Alright. Huang. Little this. punch out there for Trong Huang. It's gonna lay up this one in a short par 5. Can't do much from that position there, Pat. No choice. Well, lucky he didn't went into that red penalty area. Just a couple yards short. Totally agree. The young man with the camera up close, up and personal, right in his face. That's what happens, young man, when you're leading the B-Boys 8th Division. Get used to it, Cam. That's about 215, 220 to the pin. A little bit of a wind breeze. You can see a flag sticks moving there. Gonna try to hit that over the bunker, and it did not. Did not have enough club on that one. It's quite difficult though. I mean, when you have a fairway woods and you have to carry the green, it's gonna bounce off. Totally agree. I look at the whole location today. Just tuck in front, right off that bunker. And Armin found himself a little bit of a trouble. Consulting with Chuang Huang. I mean, if you have a big drive and you don't cut enough dog leg, you might found yourself into that red penalty area. There you go. Taking a drop. This is our referee.
Not the best drive of this par 5. Not the best lies. Is he gonna going for the flag? Or is gonna lay up? Choose. Look like he's gonna go for it, Pat. Wow, and you know, the ball sitting down low. You got trees in your way. You have to. He's got a long iron in his hand, Pat. He's looking to elect to hit that swooping draw over those trees, over the water, over the bunker, into the green. And with the lies not helping at all. The lies is good for the baby fade, not the draw. See how it goes. Oh. Did it draw? Or did it just fade? This is his 3rd shot already. Try not to be in the water again. See how it goes. Such a fighter. Going for the pin. Love that though. A parent might not love it. Like, no, you're going for the pin? Are you sure? The coaches might not love it. Like, no, game plan, folks. No, but when you drop the shot already, I mean, don't drop too much. You want to make it up. You want to make it up. That's the name of the game. Risk reward. But again, you still have plenty of holes to gain it back. Yes, and you still have tomorrow as well. I mean, with all, to be honest, with all the lies that he is at, all the wind, it's very difficult shots. Switch quick here. Airs at in pursuit. A girls divisions. Struggling the round today. All right, beautiful approach shot there from Marissa in pursuit. I mean, she's still in the top of the leaderboard in A girls divisions, but not in the open flight. She's actually 2 shots behind the leads of Ganyarak. Update a little bit on the leaderboard scoring for the A boys. At the top of the leaderboard there, you got Tira Wood at 7 under par, Wittia trailing only by 3 shots at 4 under par, and of course Polakrit at 2 under par. All 3 of those young men playing in the same pairing, certainly battling it out. And of course you got Samuel and Kai Zhenjia right there at 3 over par. We'll have to see if those boys could get in the mix for tomorrow final round. Alright, and then the Class B boys here. Pasit at 1 over par, Tunticorn at 3 over par, Barvesh at 4 over par, Amon at 5 over par, tied at 4th place with Trong Huang. Trong Huang. Class A girls H division, Arissa in pursuit at the top of the leaderboard, like Pat mentioned, at even par. Puntita and Bao Ni trailing at 2nd place. And of course you got Hao Ang and Ashlyn in the mix as well. Alright, and then Class B girls H division, at the top of the leaderboard you got Kenya Rock at 2 under par, Arissa Bintachit at -1, and of course Kunkawi +6.
Sarit Praya +8 and Nasha at 17 over par. Thank you for the score update. Now, I'll let you in control there. Not the best spot to be here. Well, at least she's on the low side. Ton. Pantita Pavichai. That's gonna break a lot from left to right. Mm-hmm. Alright, Pantita. As you saw, she's in lone second place, trailing only one player in the white shirt there. She's got to get some pace on this one. She has to go catch the leader. Alyssa Impresit just not going to wait for her. The type of caliber player Arissa is, she just won't make that many mistakes. Puntita has to go get after her. Alright, Arissa Impresit with her birdie attempt left herself in a great position uphill, up the slope. Perfect birdie opportunity to extend her lead by one more shot. And try to catch up with Ganyalak in open class. That ball starts off bouncing a little bit. Remember, the front of that green is very slopey and very grainy. Bao Ni Tan with a birdie attempt. If she makes this one, she will be tied with Puntita. Oh, and not quite. Alright, Puntita, tap that par in there, no problem whatsoever. I apologize, that was a bogey for Puntita. Yeah, you could see the wind starting to pick up out there, folks. Starting to swirl, starting to get harder to get to those pin location this afternoon. If you want to make birdies, junior players, you gotta do it now. You gotta do it early before the playing conditions continue to get tougher out here at Lakeville Resort Golf Club. Alright, at this moment now, our English commentation has come to an end. Pat Sansardi, I certainly appreciate you having me in here this morning. My name is Nam Padung. Thank you everybody for tuning in and staying patient with me and Pat this morning. We certainly enjoyed watching the juniors player play this morning.
And we certainly appreciate all the comments and likes that has come in as well this morning. But make sure you guys stay tuned for the all-tie commentation with Pat Sansardi this afternoon. She's got a voice of an angel. And again, I'm Nam Padung signing out. God bless everybody. Thank you, Nam. Great to have you here. See you tomorrow. ค่ะก็หลังจากนี้จะรับชมเป็นบรรยายภาษาไทยจนจบการแข่งขันกับแพทนะคะก็ในช่วงเช้าเราก็จบในช่วงการบรรยายภาษาอังกฤษไปแล้วก็จะเป็นเช่นเดิมนะคะในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่การถ่ายทอดสดที่จะเริ่มขึ้นในเวลา 9 นาฬิกาเช่นเดิมนะคะสำหรับตอนนี้ต้องบอกว่ากลุ่มผู้นำหรือว่า leaderboard ในฝั่งของผู้หญิงนี่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆนะคะตอนแรกนี่เอริสาเบนทจิตเป็นผู้นำในรุ่น B Girls แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ผู้นำนี่เปลี่ยนมือแล้วนะคะคือกัญญลักษณ์มาในชุดสีแดงนะคะวันนี้กลุ่มนี้ก็เดินทางมาถึงหลุมที่16แล้วนะคะที่เดินมาด้านหลังของกรีนก็คือกันกวีลินจงสุบงกฎความจริงนี่ถือว่ารายการนี้ทำสกอร์ไม่ได้ดีนะแต่ว่าหลุมที่แล้วนี่เพิ่งไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุมพา5ทำให้สกอร์ตอนนี้จริงๆก็ห่างผู้นำพอสมควรนะอยู่ที่8สโตรกน้ำหนักลูกนี้พัดกลับนี่ต้องมีการบ้านกันนิดหน่อยนะกันกวีตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมาลุ้นกันสำหรับเอริสาอินประสิทธิ์ว่าจะสามารถทวงตำแหน่งผู้นำในรุ่นอายุ Open Flight ได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าจริงๆแล้วดูจากสกอร์เนี่ยในรุ่น Class A ก็ยังนำห่างอยู่นะคะถึง6สโตรกแต่ในรุ่น Open Class เนี่ยยังตามหลังอยู่2สโตรกนะคะพอพูดถึงผู้นำตอนนี้ผู้นำกัญญลักษณ์นี่ต้องมาเซฟพาไกลที่หลุม16นี่ไม่แน่ใจด้วยนะว่าเอริสาบินทจิตนี่ขึ้นมาเป็นพัดอะไรถ้าเกิดขึ้นมาเป็นพัดเบอร์ดี้หลุมนี้นี่ผู้นำอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะถ้าเกิดกัญญลักษณ์เซฟพาไม่ลงมาพลาดเสีย1คะแนนแน่ๆนะกัญญลักษณ์ที่หลุม16จริงๆทางด้านฝั่งหลุม10ที่สตาร์ทออกมานี่ได้อีเกิลที่หลุม12นะคะแล้วก็ได้2เบอร์ดี้ติดที่หลุม13แล้วก็14ไปพลาดเสีย1โบกี้ที่หลุม11นะคะเบอร์ดี้เยอะแต่โบกี้ก็เยอะเหมือนกันถือว่าสกอร์คล้ายๆกันกับเอริสาบินทจิตนะคะเบอร์ดี้เยอะโบกี้เยอะเช่นเดียวกันอย่างน้อยลูกนี้ต้องลงไปก่อนนะคะเพราะว่าผู้นำนี่กำลังจะพัดโบกี้พลาดเหมือนกันไม่แน่ใจว่าจบด้วยอะไรนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง
พัดเบอร์ดี้มาจากนอกกรีนนะกันกวีต้องมาเซฟพาไกลหลุดกันทุกคนความจริงแล้วกรีนที่หลุม16เนี่ยตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์สัปดาห์ที่แล้วของรายการอาชีพ Thailand Mix แล้วนะคะกรีนหลุมนี้ต้องบอกว่ากรีนไม่ใหญ่กรีนค่อนข้างเล็กแต่มีสโลปอยู่แทบจะทุกมุมของกรีนนะคะตำแหน่งธงปักตรงไหนนี่บอกเลยว่าลายมันให้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งมันมีนิดหน่อยถ้าให้ลายไม่ขาดจริงๆนี่โอกาสลงค่อนข้างน้อยนะสำหรับหลุมนี้ที่แน่ๆตอนนี้กัญญาลักษณ์ก็หล่นลงมาเหลือ1 อันเดอร์นะต้องมาลุ้นเอริสาเบนทจิตเมื่อสักครู่ว่าสกอร์ออกเท่าไหร่ก็สำหรับรายการ Generation Tour นะรายการดีๆแบบนี้ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bristol Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดดกูเดอร์ All Polarized No Slip No Bounce ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านณัฐชัยนำพุนสุขสันต์และแน่นอนนะคะอยู่กันที่สนาม Lakeview Resort and Golf Club เดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมารับชมเกมการแข่งขันในช่วงท้ายของวันที่2กันต่อSteps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. มาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะคะอยู่ที่หลุม14พา3ตำแหน่งธงวันนี้ถือว่าไม่ได้โหดร้ายมากนะคะระยะ173หลาถึงกลางกรีนสำหรับกลุ่มรุ่นอายุ AB Boysนี่ก็มาอยู่กับกลุ่มของปรมิตรแสงมณีพสิทธิ์ราตะกั่วแล้วก็ตันติกรกลิ่นเพ็งนะคะกลายเป็นว่าผู้นำในรุ่น B Boys นี่อยู่ในกลุ่มรองสุดท้ายนะคะ
ผู้นำแน่นอนนะตอนนี้เป็นพัสสิทธิ์ราตะกัวโดยสกอร์1 อันเดอร์พาร์นะปรมิตรนี่เดินขึ้นมาบนทีออฟยิ้มแย้มแจ่มใสมาเลยเป็นอีกคนหนึ่งที่วันนี้ทำผลงานมาได้ดีนะปรมิตรตีมา13หลุมทำเพิ่มไป1 อันเดอร์นะสกอร์รวมเหลือ6 โอเวอร์พาร์แล้วตีเหล็กเข้ามาลูกนี้ระดับธงเลยทีเดียว อันนี้เอนเตอร์เทนตัวเองนะ ปรมิตรเหมือนขอบคุณคนดูแต่ตรงนั้นนี่มีแต่เพลเยอร์ด้วยกันนะ ถือว่าบิวตัวเองได้ดี มาดูกันที่ผู้นำนะครับพสิทธิ์วันนี้นี่ตีมี6 เบอร์ดี้ 2 โบกี้นะคะทำเพิ่มไป4 อันเดอร์พาร์ลูกนี้นี่น่าจะออนผิดร้อนนะพสิทธิ์จริงๆต้องบอกว่าออนตำแหน่งทางด้านขวาเนี่ยยากนะคือมันมีพื้นที่น้อยกว่าทางด้านซ้ายออนตรงนั้นนี่ต้องมาลุ้นพัดกันนิดนึงว่าจะเก็บพาไปได้หรือเปล่าอีกคนนี้ตอนตีกรตีมาเป็นคนแรกนี่ไม่แน่ใจว่าลูกไปอยู่ตรงไหนนะโดยสภาพลมที่เห็นในวันนี้เราแทบไม่เห็นใบธงขยับเลยซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักกีฬาน้องๆหลายๆคนนะคะในสนามถือว่าคอนดิชันวันนี้ต้องบอกว่าเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่ทำการแข่งขันรายการอาชีพไปนะคะส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยไม่รู้มายังไงที่บอกกันว่าพัดลมเบอร์5ยังเอาไม่อยู่แล้วเปิดกันตั้งแต่7 โมง 8 โมงนะกระแสลมนี่มาไม่ได้มาตามนัดเลยนะมาตั้งแต่เช้าจนถึงจบการแข่งขันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นคอนดิชันของสนามในวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมาอยู่ในรุ่นอายุ A Boys นะคะพักสรันทีมไคเชนเชียที่เห็นตรงนี้คือทีมริชเตอร์นะคะนักกอล์ฟจากเยอรมันวัย18 ปีนะแต่ว่าคือดูรูปร่างแล้วเนี่ยเดินผ่านนึกว่าผู้ใหญ่คือตัวค่อนข้างสูงนะได้เปรียบในเรื่องของพละกำลังแน่นอนระยะ drive ไม่ต้องพูดถึงขึ้นมามีโอกาสพัดเบอร์ดี้ไกลนะคะทีมแล้วถึงหรือเปล่าผิดทางตรงอีกแล้วนะคะทีมเมื่อวานนี้ที่เห็นผ่านทางจอทีวีนะก็พัดลักษณะประมาณนี้เช่นกันไคเชนเชีย
ลูกนี้ยอดเยี่ยมค่ะลงไปเหลือ1โอเวอร์พาร์กับอีก2หลุมให้เล่นพักสรันวันนี้ตีมา2อันเดอร์พาร์นะสกอร์รวมอยู่ที่3โอเวอร์พาร์จริงๆเห็นชื่อนี้มาเล่นกับรายการจูเนียร์เช่นทัวร์2-3 ครั้งแล้วนะคะแล้วก็ผลงานในแต่ละครั้งที่มาร่วมการแข่งขันเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆน่าเสียดายนะลูกนี้ให้ไลน์ไม่พอเห็นแบบนี้นี่ผ่านทางจอทีวีหรือว่าทางจอมือถืออาจจะดูรูปร่างสูงใหญ่นะแล้วก็จริงๆมีส่วนสูงถึง182 เซนติเมตรนะคะมาพลาดเสียโบกี้3พัดง่ายๆที่หลุม7นะคะพักสรันจริงๆน่าเสียดายจริงๆขึ้นมามีโอกาสเป็นเบอร์ดี้ด้วยนะแต่ว่าเสียง่ายไปหน่อยกลับมาที่กรีนหลุม14ครั้งหนึ่งนะคะเราไม่แน่ใจว่าเมื่อสักครู่นี้ตันติกรตีไปอยู่ตรงไหนแต่ที่แน่ๆนี่พัดสิทธิ์นี่พัดจากตำแหน่งตรงนั้นอย่างน้อยต้องพยายามจบด้วยพาไว้ก่อนนะคะพัดเบอร์ดี้จากลอนบนค่ะพัดสิทธิ์นักกอล์ฟวัย14 ปีนะคะจริงๆก็ทำได้ดีแล้วนะออนตำแหน่งตรงนั้นนี่ทำอะไรมากไม่ได้จริงๆถึงหรือเปล่าอีก2 รอบเท่านั้นตันติกรตอนนี้ก็เป็นคนที่ถือว่าเข้าใกล้ผู้นำมากที่สุดนะคะด้วยสกอร์3โอเวอร์พาร์หลังจากจบหลุม10นะคะเดี๋ยวต้องมารอสกอร์อัปเดตกันสักนิดหนึ่งเพราะตอนนี้กลุ่มนี้นี่เดินทางมาถึงหลุม14แล้วนะคะตีมาดีที่สุดนะคะปรมิตรวันนี้นี่ยังโบกี้ฟรีอยู่เลยนะคะมี1เบอร์ดี้และนี่จะเป็นเบอร์ดี้ที่2ไม่ได้ก็ถือว่าโมเมนตัมเกมยังดีนะคะปรมิตรแสงมณีผู้นำมาพลาดเสียออก3พัดที่หลุม14หล่นไปเหลืออีเวนพานะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนตามนักกอล์ฟหนุ่มวัย14 ปีจากจังหวัดชลบุรีนะคะประสิทธิ์สรุปสกอร์กันสักเล็กน้อยนะคะเมื่อสักครู่นี้ประสิทธิ์เพิ่งจะเสียโบกี้ไปในหลุมนี้แล้วทำให้สกอร์หล่นมาเหลืออีเวนพานะคะตันติกรกลิ่นเพ็ง
ก่อนหน้าหลุม14อย่างที่เรียนนะคะเมื่อสักครู่ว่าตันติกรในสกอร์ถูกอัปเดตมาถึงแค่หลุม10นะคะไม่แน่ใจว่า 2-3 หลุมที่ผ่านมานี่ออกอะไรบ้างอันดับ3กับอันดับ4นี่เป็นบาวิชกับชวงฮวงนะคะนักกอล์ฟจากอินเดียและเวียดนามจริงๆชวงฮวงนี่ก็ออกสตาร์ทมาดีนะแต่ว่าไปพลาดเสียออกดับเบิลที่หลุม10ทำให้สกอร์นี้โดดไปอยู่ที่5โอเวอร์พาร์ยังเหลือหลุมให้เล่นอีกเยอะนะพรุ่งนี้อีก1วันอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วต้องบอกว่าในการเล่นระดับเยาวชนนะคะสกอร์สามารถที่จะสวิงกันได้ตลอดเวลาหลายสโตรกด้วยซ้ำนะคะแล้วยิ่งอยู่กันที่สนามเลควิวเนี่ยคือต้องบอกว่ามีหลุมเลิฟโซนหลายหลุมให้ทำคะแนนหรือเสียคะแนนนะคะก็ต้องบอกว่าแฟนๆก็ต้องมาลุ้นกันว่าจบพรุ่งนี้ใครจะคว้าแชมป์ในรุ่นดิวิชั่นตัวเองไปนี่คือชองฮวงนะคะที่บอกเมื่อสักครู่ว่าจริงๆออกสตาร์ทมาค่อนข้างดีแต่ว่าทางฝั่งหลุม10นี่ออกสตาร์ทมาเปิดฉากด้วยดับเบิลนะคะ173 หลาถึงกลางกรีนออนก็จริงแต่เห็นแล้วนะว่าพัสสิทธิ์เนี่ยที่ออนอยู่ทางด้านบนพัดยากแค่ไหนกอล์ฟนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะวันไหนธงปักฝั่งหนึ่งนี่พลาดก็คือไปออนอีกฝั่งหนึ่งอย่างที่บอกว่าหลุมนี้เนี่ยการที่จะตีให้ออนทางด้านขวาเนี่ยไม่ง่ายนะเพราะพื้นที่ค่อนข้างน้อยแล้วถ้าหลุดขวาไปเยอะเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคน้ำบาวิชผิดฝั่งเหมือนกันนะจริงๆต้องบอกว่าขนาดในรายการอาชีพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังเห็นนักกอล์ฟตีออนฝั่งนี้ค่อนข้างน้อยคือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง 20% นะคะที่ตีแล้วมาออนฝั่งขวาอาเมน2นักกอล์ฟจากอินเดียนะแล้วลูกนี้ยอดเยี่ยมตีมานี่ทับธงเข้ามาเลยอาเมนก็ออกสตาร์ทมาทางฝั่งรอบหลุม10ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะต้องมาดูว่าหลุมนี้จะจบด้วยเบอร์ดี้แล้วสามารถเรียกโมเมนตัมคืนกลับมาได้หรือเปล่าจริงๆนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างนักกอล์ฟอาชีพแล้วก็นักกอล์ฟสมัครเล่นหรือว่านักกอล์ฟเยาวชนนะคะที่เวลาพลาดเสียแต้มไปในหลุมไหนหลุมหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะพลาดต่อเนื่องอย่างน้อยอีกสักหลุม2หลุมละแล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาใหม่ก็ต่างจากนักกอล์ฟอาชีพนะคะตรงที่นักกอล์ฟอาชีพส่วนใหญ่จะพยายามตัดเลยตัดที่หลุมนั้นตัดที่ช็อตนั้นๆเลยนะคะเพื่อกลับเข้ามาในเกมให้เร็วที่สุดกอล์ฟไม่ใช่เป็นกีฬาที่ perfect game อยู่แล้วนะคะแต่เป็นเกมของความผิดพลาดใครพลาดน้อยคนนั้นก็ได้แชมป์เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่กับเกมปัจจุบันอยู่กับข้อผิดพลาดให้ได้นะคะยังจำได้ว่าสมัยเล่นเยาวชนหรือว่าเจอนักกอล์ฟเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการที่จะตีแค่ fairway green fairway green เพื่อมีโอกาสพัดเบอร์ดี้และจบด้วยพาแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยเกมกอล์ฟไม่ใช่แบบนั้นนะตีอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้ลูกไม่ตายพอลูกไม่ตายหมายความว่าไม่ติดอยู่ในโคนต้นไม้ไม่สวิงไม่ได้หรือไปฝังขอบบังเกอร์อะไรแบบนี้ถ้าลูกไม่ตายเนี่ยนักกอล์ฟอาชีพเล่นหมดนะคะมันคือเสน่ห์ของกีฬามันคือเสน่ห์ของกอล์ฟด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักกอล์ฟเยาวชนก็อาจจะต้องสั่งสมประสบการณ์เพื่อไปอยู่ในจุดที่เป็นนักกอล์ฟอาชีพให้ได้นะคะ ก็ขอเน้นย้ำกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายการ Junior Asian Tour ครั้งนี้เป็น
ครั้งที่ 4 ในปี 2023 นะคะซึ่งเราจะมีทั้งหมด 6 ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันสนามหน้านะคะเราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 เดือน 10 นี้แล้วนะคะจะทำการเปิดรับสมัครในวันที่ 10 ก็สามารถติดตามข่าวสารนะคะท่านใดที่สนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขันก็ดูทางหน้าเพจ Facebook Junior Asian Tour ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมี Official ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะจากเพจจะมีลิงก์สมัครรวมถึงแฟกชีตนะคะกฎระเบียบต่างๆให้อ่านแต่แน่นอนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าสำหรับนักกีฬาที่สนใจมาแข่งขันในรายการ Junior Asian Tour เนี่ยอย่างน้อยนะก็คือจะต้องสามารถที่จะลากถุงกอล์ฟหรือว่าแบกถุงกอล์ฟเองได้นะคะรายการแข่งขันนี้เราจะไม่ให้ใช้แคดดี้เลยแล้วก็ผู้ติดตามนะคะที่ต้องการจะเดินตามนักกีฬาในการแข่งขันเนี่ยก็ไม่สามารถใช้รถกอล์ฟได้เช่นกันนะคะจะอนุญาตให้เดินเพียงอย่างเดียวอย่างที่เรียนท่านผู้ชมทุกท่านเสมอนะคะว่ารายการ JAT นะคะเราจะเน้นการจัดการแข่งขันให้เหมือนกับระดับอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกเอกสารต่างๆนะคะแฟกชีตมีทัวร์นาเมนต์บอร์ดแปะให้นะให้นักกีฬาเรียนรู้ว่าทัวร์นาเมนต์บอร์ดสำคัญชะไหนนะคะสำคัญมากๆมีในเรื่องของไลฟ์สตรีมมิ่งให้นักกีฬาเองได้ฝึกที่จะอยู่กับกล้องนะคะมี post round interview มีการสัมภาษณ์นักกีฬากับ backdrop นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการในประเทศไทยนะที่จัดขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับนักกีฬาแถวหน้าในประเทศและในเอเชียเนี่ยได้ก้าวเข้าไปสู่นักกอล์ฟระดับอาชีพนะคะบาเวชเล่นก่อนเลยลูกนี้พัดลงเนินแน่นอนนะคะบนลงล่างน้ำหนักสำคัญแล้วลูกนี้ให้น้ำหนักมาเป๊ะมากออนฝั่งขวาของกรีนเหมือนกันนะคะชองฮวง5 โอเวอร์พาตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 3 ร่วมนะคะเพื่อนนี่เชียร์ให้ไหลไปอีกเกือบค้างอยู่ข้างบนแล้วชองฮวงลูกนี้น่าจะขาดทั้งลายทั้งน้ำหนักนะให้ไม่พอนี่เหมือนเห็นมาร์คของอาร์เมนสักนิดหนึ่งอาร์เมนน่าจะพัดก่อนนะอย่างน้อยก็ได้ดูลายของเพื่อนสักนิดนึงก่อนนะชองฮวงตีมาสวยสุดในกลุ่มนะคะมีโอกาสที่จะปิดหลุมนี้ด้วยเบอร์ดี้อย่างน้อยเอาแต้มคืนกลับมาบ้างก็ยังดีนะนี่สะบัดปากลายล่างไปนิดเดียวมันเซฟพาเพื่อรักษาสกอร์อยู่ที่5 โอเวอร์พานะคะ
น้ำหนักอีกนิดก็ได้ลายอีกหน่อยก็ดีไม่มีปัญหานะคะบาเวชนี่สังเกตเป็นอีกคนหนึ่งที่มีจังหวะการเล่นค่อนข้างเร็วถามว่าเร็วดีไหมคือถ้าเป็นจังหวะการเล่นของเขาอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้ถือว่าผิดอะไรนะคะนี่ตัดกลับมาเร็วมาดูกัญญลักษณ์นี่เดินทางมาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะคะในกลุ่มรุ่นอายุ B Girlsนี่เลือกที่จะชิปจากขอบฟรินต์ตรงนั้นด้วยกันกวีแล้วกราฟิกขึ้นมาว่าเป็นชิปเซฟพาด้วยไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนมานะเฮริศาสตร์บินทจิตเหมือนจะบอกว่าอินประสิทธิ์เฮริศาสตร์บินทจิตนะคะวันนี้สกอร์อยู่ที่อีเวนต์พาวันนี้จริงๆมี1อีเกิล3เบอร์ดี้นะคะแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าโบกี้กับดับเบิลนี่ก็มีมาเหมือนกันแล้วต้องมาเซฟพัดลายบนจากตรงนี้ก็ยังไม่ง่ายนะไว้ใจไม่ได้จริงๆสนามเล็กวิวออนผิดฝั่งผิดมุมเนี่ยคือต้องบอกว่าอ่านลายยากแล้วให้น้ำหนักยากด้วยนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้ที่เห็นจากสกอร์นี่กัญญลักษณ์เป็นผู้นำอยู่ที่2อันเดอร์พาร์นะคะในกลุ่ม B Girls แต่ว่าสกอร์นี่ถูกอัปเดตจนถึงหลุม15เท่านั้นนะคะต้องมาลุ้นว่าหลุม16 17เนี่ยเธอออกอะไรแต่เดี๋ยวมาดูพัดเซฟโบกี้ของกันกวีนะเพื่อจบที่8โอเวอร์พาร์ออกสโตรกลูกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กันกวีสกอร์ถูกอัปเดตมาถึงหลุม16นะคะสำหรับกันกวีเดี๋ยวต้องมาดูว่าหลุม17ออกอะไรเหมือนกันพอนักกีฬาส่งสกอร์หมดนะคะก็ในไลฟ์สกอร์จะถูกอัปเดตปรับทั้งหมดนะคะหากสกอร์ขึ้นไม่ถูกยอดเยี่ยมค่ะกัญญลักษณ์ถ้าหลุม16 17ออกพาเธอก็จะจบด้วย2อันเดอร์พานะคะเป็นผู้นำในกลุ่มรุ่นอายุ B Girls และเป็นผู้นำในรุ่น Open Girls ด้วยยอดเยี่ยมนะคะลูกนี้เอริสาเบนจจิตจบไปที่เว้นพานะคะก็สำหรับ Open Girls ก็อยู่ในอันดับที่2ร่วมกันกับเอริสาอินประสิทธิ์ที่ยังเล่นไม่จบนะคะกลายเป็นว่าในกลุ่ม Open Girls นี่อันดับ1อันดับ2ตอนนี้มาจากรุ่นอายุไฟ B นะคะแล้วเห็นสกอร์อีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มรุ่นอายุ B Girls สุริศปรียาพฤกษานุบาลวันนี้ทำไป4อันเดอร์พานะคะหลังจากวันแรกนี่ทำสกอร์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกินไป11ทีแต่วันที่2จบแล้วเหลือเกิน7ทีนะสำหรับสุริศปรียาตัดกลับมาเร็วที่หลุม7นะคะอยู่กับพลกิจภาวิชัยกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆน่าจับตามองในช่วงไม่กี่หลุมสุดท้ายนี้นะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มผู้นำของ A Boys พลกฤษวิทยาและธีรวุฒิ
ใส่สุดตัวเหมือนกันนะลูกนี้หลุม7เป็นหลุมพา4จริงๆระยะไม่ไกลนะ323หลาจริงๆเป็นหลุมที่เปิดให้ทำคะแนนแต่ลูกนี้เจ้าตัวไม่ชอบเดี๋ยวไปดูก่อนว่าลูกอยู่ตรงไหนนะธีรวุฒิสำหรับสกอร์ของธีรวุฒินี่จริงๆ7อันเดอร์ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม12นะคะหรือว่าหลุม3นั่นเองจริงๆเดี๋ยวเราจะกลับมารับชมกับกลุ่มช่วงท้ายๆนะคะของการแข่งขันวันที่2เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะกลับมารับชมเกมการแข่งขันกันต่อนะคะต้องบอกว่าตอนนี้กลุ่มรุ่นอายุของ A Boys นี่น่าสนใจมากอยู่กับกลุ่มผู้นำนะคะเมื่อสักครู่ที่จะเรียนท่านผู้ชมก็คือสกอร์นี่ถูกอัปเดตจนถึงหลุม12นะคะสำหรับผู้นำซึ่งก็คือหลุมที่3นั่นเองกลุ่มนี้ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม10นะคะนี่ก็เดินทางมาถึงแฟร์เวย์หลุม7วิทยางามหอมก็ถือว่าเป็นคนที่เข้าใกล้ผู้นำที่สุดนะคะโดยสกอร์2อันเดอร์พาร์เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นว่ามีการพัฒนาค่อนข้างเยอะนะคะทั้งในเรื่องของฝีมือนะคะแล้วก็ในเรื่องของรูปร่างด้วยอย่างที่โปรน้ำบรรยายให้ข้อมูลในช่วงเช้านะคะว่าคือน้ำหนักนี่ลดไปเยอะพอสมควรเลยทรงนี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนดูเป็นนักกีฬาดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูนิ่งมากขึ้นด้วยนะคะแล้วมีโอกาสขึ้นมาพัดเบอร์ดี้ใกล้
พลกฤษตีเข้ามาลูกนี้มีโอกาสพัดเบอร์ดี้ใกล้เช่นกันนะคะธีรวุฒิสกอร์มีอยู่7อันเดอร์พาร์หลังจากจบหลุม3ในช่วง9หลุมหลังนะคะแล้วตกทรายลูกนี้นี่คือจริงๆทั้งระยะทั้งลายนี่ไม่ง่ายเลยเมื่อผู้นำเริ่มมีปัญหานะผู้ตามต้องใช้โอกาสนี้นะคะพยายามที่จะเอาแต้มคืนมาให้ได้เพราะจริงๆช่องห่างนี่ถ้าดูจากสกอร์ตอนนี้เยอะพอสมควรจริงๆก็ต้องขอชื่นชมธีรวุฒิในความถ้าบอกความถึกความอึดของเขานะเพราะว่าได้ข่าวว่าเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากเกาหลีเมื่อก่อนวันแข่งขันแค่วันเดียวเองนะคะแล้วก็คือค่อนข้างเหนื่อยล้าพอสมควรบนเครื่องก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะแล้วต้องขับรถมาที่เพชรบุรีอีกนะคะก็ต้องขอชื่นชมว่ายังสามารถที่จะคงความสดของฟอร์มไว้ได้อยู่จุดตกน้อยก็จริงนะคะลูกนี้แต่ว่ากรีนยังรับอยู่ก็สามารถโยนขึ้นมาได้นะคะขึ้นอยู่กับลายที่ลูกอยู่นะตอนนี้ดูจากสวิงนี่น่าจะโยนขึ้นมาเลยนะคะจริงๆจุดตกสั้นไปนิดเดียวผู้นำตอนนี้มีการบ้านต้องเซฟพานะคะมีโอกาสที่จะเสียคะแนนในหลุมนี้โอกาสที่จะตามผู้นำนี่ไล่ตามผู้นำขึ้นมานะวิทยางามหอมโอกาสดีๆแบบนี้นี่หายากนะมีจังหวะต้องรีบทำเซฟพาค่ะธีรวุฒิลูกนี้ออกสโตรกพัตเตอร์ไม่ใกล้เคียงกับปลายเท่าไหร่ก็มาพลาดเสียออกโบกี้นะที่หลุม7เดี๋ยวต้องรอสกอร์อัปเดตใน 2-3 หลุมที่ผ่านมานะว่าออกอะไรไปบ้างแต่ที่แน่ๆตอนนี้หล่นไปเหลือ6อันเดอร์พาร์นะคะข่าวดีสำหรับผู้ตามทั้งหลายลงลูกนี้พลกฤษก็จะสวิง2สโตรกนะสำหรับผู้นำ
พื่อขยับเพิ่มไปเป็น2 อันเดอร์พานะคะพลกฤษเลี้ยวไม่ทันก็เป็นอีกหนึ่งนักกอล์ฟนะคะที่มีแพลนจะไปเรียนต่อนะที่ลินเซ่วิลสันคอลเลจนะคะที่เคนทักกี้ได้สกอลาร์ชิพไปแล้วนะคะในปีหน้านี้ก็จะไปทำการศึกษานะคะที่ต่างประเทศโอกาสขยับเข้าใกล้ผู้นำนะคะวิทยางามหอมเพื่อขยับไปเป็น3 อันเดอร์พาสกอร์ของวิทยานี่อัปเดตมาจนถึงหลุม5นะคะเดี๋ยวต้องรออีกสักนิดว่าหลุมที่แล้วนี่วิทยาออกอะไรแล้วสะกิดนิดเดียวน่าเสียดายนะก็เอามาได้แค่1 แต้มนะกับผู้นำตอนนี้กลุ่มสุดท้ายของรุ่นอายุ A Boys ก็เหลืออีก2 หลุมให้เล่นนะคะนี่ตัดกลับมาที่กรีนหลุม16นักกอล์ฟจากเวียดนามนะคะซอนคอนเฟิร์ม1 เรื่องในกรีนหลุม16บอกเลยว่าตำแหน่งธงนี่ปักตรงไหนก็ให้ลายยากกรีนเล็กก็จริงนะแต่ว่าเต็มไปด้วยพิษสงคือมันจะมีเนินเล็กๆอยู่บนกรีนตลอดนะคะลายหลุมนี้นี่ต้องอ่านให้ขาดจริงๆจริงๆก็เป็นอีก1 หลุมนะที่นักกอล์ฟหลายๆคนนี่มาพลาดเสียแต้มที่หลุมนี้กลุ่มนี้ที่ออกมาไม่มีคนไทยเลยนะคะจะเป็นต่างชาติทั้งหมดในกลุ่มรุ่นอายุ B Boys นักกอล์ฟจากเวียดนาม2 คนนะคะแล้วก็จากอินเดีย1 คนเจฮันดามาในชุดเสื้อสีดำหมวกสีดำนะคะเนี่ยบอกแล้วนะว่าลายมันให้ยากจริงๆมาพลาดเสียคะแนนที่หลุมนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเสีย1 หรือว่า2 คะแนนนักกอล์ฟจากเวียดนามอีก1 คนนะคะมิงทางด้านหลังเห็นในเสื้อสีม่วงนี่คือพัสสิทธิ์นะคะที่เป็นผู้นำในกลุ่มรุ่นอายุ B Boys อยู่ตอนนี้
ได้แค่เฉียดกันทั้งกลุ่มนะคะสำหรับกรีนหลุม 16ตอนนี้ต้องบอกว่าในรุ่นอายุ B Girls จบการแข่งขันไปทั้งหมดแล้วนะคะก็ส่งสกอร์กันไปสรุปว่ากัญญรักษ์นะที่เราเห็นว่า2อันเดอร์เนี่ยไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุม 16-17 กลายเป็นว่าจบที่อีเวนต์พานะคะสกอร์มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะเดี๋ยวต้องมาอัปเดตสกอร์กันอีกทีนะหลังจากจบกลุ่มนี้มาดูกันที่กลุ่ม B-Boy ตันติกรกลิ่นเพลงในกลุ่มข้างหลังถือว่าตอนนี้เป็นบุคคลที่เข้าใกล้ผู้นำที่สุดนะคะตามหลังผู้นำอย่างพสิทธิ์2สโตรกเราขึ้นมาลูกนี้นี่ระดับธงนะคะจริงๆตีมาตรงแล้วแต่ว่าพลาดสั้นไปหน่อยแต่พลาดตรงจุดนั้นนี่ไม่ได้ลงโทษอะไรนะคะพสิทธิ์วันนี้นี่ฟอร์มการเล่นถือว่ายอดเยี่ยมด้วยตีมีถึง6เบอร์ดี้นะคะแต่ว่าไปพลาดเสีย3โบกี้ปรมิตรจริงๆก็เป็นอีกคนหนึ่งที่วันนี้นี่ตีสกอร์ตัวแดงอยู่นะคะที่1อันเดอร์พาร์ในกลุ่มรุ่นอายุ B-Boys ที่วันนี้ทำสกอร์มาได้ดีที่สุดนะคะ3อันดับนี่ก็คือพสิทธิ์ตันติกรแล้วก็ปรมิตรนี่แหละแต่ว่าตอนนี้กล้องแพนให้เห็นว่าเมฆเคลื่อนตัวเข้ามาที่สนามเลควิวแล้วนะแล้วก้อนใหญ่มากด้วยขอให้นักกีฬาเล่นจบก่อนนะคะเหลืออีกแค่ 3-4 หลุมเท่านั้นนะขออีกสัก1ชั่วโมงครึ่ง ขออีก1ชั่วโมงครึ่งนะหรือ2ชั่วโมงอย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งมาก่อนเวลานัดเมื่อวานนี้นี่หลังจากที่นักกีฬาเล่นจบไปนะประมาณ1ชั่วโมงเศษๆนะคะก็มีเหมือนกับว่าพายุเข้านะฝนตกพอสมควรวันนี้อย่ามาก่อนนัดเด็ดขาดนะคะก็สำหรับรายการแข่งขันดีๆแบบนี้นะคะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bristol Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Goder All Polarized No Slip No Bounce ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์และแน่นอนนะคะสนาม Lakeview Resort and Golf Club ใครก็ได้นะช่วยไปปักตะไคร้ให้หน่อยอย่าให้แพทเป็นคนปักนะเพราะว่านอกจากฝนจะตกแล้วเนี่ยน้ำอาจจะท่วมที่สนามเล็กวิวด้วยนะพอสิทธิ์ค่ะชิปเบอร์ดี้จากนอกกรีน
สุดยอดเลยลูกนี้พสิทธิ์ถือว่าโมเมนตัมเกมของวันนี้คือดีมากจริงๆต้องขอชื่นชมเหลืออีก2หลุมขอให้เล่นแบบนี้อีก2หลุมนะคะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วตรงนั้นทับอินพาปรมิตรแสงมณีเองก็ชิปเบอร์ดี้จากนอกกรีนเช่นเดียวกันนะคะใกล้เคียงเหมือนกันจบเลยเช่นกัน ตันติกรบอกโอเคเดี๋ยวเอาธงออกเลยก็ได้จับธงให้เพื่อน2 รอบแล้วนะเห็นยิ้มกันแบบนี้เวลาตีช็อตแต่ละช็อตนี่ก็ต้องบอกว่าฆ่าฟันกันจริงจังเหมือนกันนะ สายตาแต่ละคนตันติกรนะคะพัดลงเพื่อตามหลังผู้นำเพียงแค่สโตรกเดียวเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีอีก1 คนจากจังหวัดลพบุรีนะตันติกรกลิ่นเพ็งก็น่าจะรู้จักกันดีนะกลุ่มนี้เหลืออีก2 หลุมให้เล่นนะคะสำหรับกลุ่มผู้นำของ B-Boys ตอนนี้ก็ในห้องผู้บรรยายนะคะมีโปรเทเข้ามานะคะเห็นว่าลงไปในสนามมาคุณคะอย่าเพิ่งเดินออกไป ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างลงไปในสนามคอนดิชันในวันนี้การเล่นในวันนี้ของนักกีฬา สวัสดีครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วสภาพอากาศก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับเมื่อวานพอสมควรครับเรื่องของลมที่นิ่งผมอ่านคอมเมนต์แวบๆบอกว่าพอแพทสั่ง หยุดพัดลมก็เมื่อวานนี้ผู้ปกครองเขาบอกว่าช่วยปิดพัดลมให้หน่อยแพทเลยบอกแพทดึงปลั๊กออกให้แล้วเรียบร้อยครับวันนี้ก็เลยไม่มีครับแล้วก็แสงแดดก็ไม่ได้ร้อนมากอย่างที่คิดก็คือเหมาะแก่การเล่นกอล์ฟมากๆครับวันนี้แต่ถ้าเกิดเรามองจากในจอแล้วเนี่ยตอนนี้นี่คือ ก้อนสีเทาๆนั่นคืออะไรครับแพทครับ เพิ่งมาเหมือนกันเลยมาพร้อมคุณที่เดินเข้ามาในห้องผู้บรรยายเลยนี่ก็เหลืออีกประมาณครึ่งทางนะครับของนักกอล์ฟที่อยู่ในสนามกอล์ฟอยู่ก็จะหมดแล้วก็ขอให้รออีกนิดละกันแพทว่าจะออกไปปักตะไคร้ช่วยอยู่เนี่ยโอ้สนามเขาบอกว่าสนามไม่เคยน้ำท่วมมาก่อนเลยครับผม ขอบคุณค่ะชวงห่วงนะนักกอล์ฟจากเวียดนามหลุดไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าไปอีกแล้วนะชองนี่รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดแมตช์แรกนี่ยังเล่นอยู่คลาส C อยู่เลยใช่นี่อายุขึ้นมาแล้วครับแล้วอย่าลืมว่าระยะที่จะต้องเล่นนี่คือเทียบเท่ากับรุ่นอายุคลาส A ด้วยนะบาเวชเป็นอีก1 คนนะที่มีจังหวะในการเล่นค่อนข้างเร็วคือก็นึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากสดมกับชเนตตีครับเร็วจริงๆครับ2 คนนั้นนี่ต้องบอกว่าทีมมีเดียนี่ทำงานกันไม่ทันขาขวิดเลยครับผมก็เป็น2 นักกอล์ฟจากอินเดียนะคะอาร์เมนแล้วก็บาเวชในมุมของการเล่นครับแพทครับนักกีฬานี่การนี้มีรูทีนเร็วแบบนี้นี่ส่งผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันครับจริงๆต้องแล้วแต่คนนะเพราะว่าก็มีนักกอล์ฟที่เล่นเร็วหลายๆคนอย่างเช่นตอนนี้ต้องบอกว่าคือถ้าเล่นเร็วเนี่ยแล้วเล่นดีเล่นไปเถอะคุณไม่ตอบคำถามผมมันเป็น pace of play ของเขาเป็นจังหวะการเล่นของเขามันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าถ้าช้าเราช้ามากเนี่ยอันเนี้ยไม่ดี
เพราะว่าส่งผลต่อเพื่อนร่วมกวนด้วยถูกแล้วจะโดนกรรมการจับเวลาตลอดแน่นอนเพราะฉะนั้นจังหวะในการเล่นก็สำคัญนะคะเล่นเร็วดีไหมคืออย่างที่บอกส่วนตัวแพทอะถ้าเล่นเร็วแล้วเล่นดีแล้วเป็นจังหวะของเราอยู่แล้วอะเล่นไปเลยครับรู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยอะในทุกๆเรื่องเลยจบก็เร็วเราไปเจอคนเล่นช้าเอาจริงๆด้วยตัวเองหรือว่าหลายๆคนที่เคยคุยมาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่คนเล่นช้าเนี่ยสิถ้าไปเจอคนเล่นเร็วเนี่ยรวนแน่นอนเคยมีโอกาสสัมภาษณ์สดมครับถามว่าทำไมถึงเล่นเร็วขนาดนั้นจดปั๊บตีจดปั๊บพัดเลยเขาบอกว่าระหว่างที่เขารอคนอื่นเล่นเนี่ยเขามองเขาอ่านเขาคำนวณทุกอย่างไว้หมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะต้องรออีกถึงตาปั๊บวางลูกตีทันทีก็น่าจะเป็นสาเหตุเดียวกันกับผู้เล่นหลายๆคนที่มีจังหวะการเล่นที่เร็วนะครับก็ขอบคุณโปรเทนะที่แวะเวียนเข้ามาพูดคุยด้วยตอนนี้เชื่อว่าต้องหาคนปักตะไคร้แล้วแหละเชื่อว่าตอนนี้ทีม EVAC ก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วคุณน่าจะมีงาน เดี๋ยวพบกันใหม่นะพรุ่งนี้ตอนเปิดรายการ กลับมาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะตอนนี้ใกล้ที่จะจบกันทุกกลุ่มแล้วนะภาวนาจริงๆอย่าให้ฝนตกลงมาตีไม่ออนก็จริงนะอาร์เมนแต่ว่าชิปลูกนี้เข้าไปนี่สามารถทำอัพเป็นดาวได้สบายๆนะคะไม่แน่ใจว่าชองฮวงนี่ลายลูกเป็นยังไงนะแต่ว่ายากแน่นอนเหมือนกับว่าจะเรียกกรรมการนะคะคือตรงนั้นเป็นบังเกอร์บ่อเล็กนะที่อยู่ทางด้านขวาของกรีนนี่ไม่แน่ใจว่าลายลูกเป็นแบบไหนนะถึงต้องเรียกกรรมการด้วยมาแล้วนะกรรมการของเราคือดรอปอันนี้ไม่เสียแต้มอย่างแน่นอนนะคะไม่ใช่การเสียดรอปนะคะแต่ไม่แน่ใจคือเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นลายลูกเหมือนมันด้านหลังลูกมันเหมือนมีรอยคลาดอยู่ไม่แน่ใจจริงๆว่าได้ฟรีดรอปจากกรณีอะไรนะคะแต่ที่แน่ๆ drop แล้วเนี่ยลูกมันจมกว่าเดิมนะชองจุดตกน้อยนะแถมตกแล้วสโลปเทลงข้างหลังอีกนี่ข้ามสันเนินตรงนั้นก็ทางลงยาวนะคะมีโอกาสเสียคะแนนเยอะพอสมควรชองฮวงเล่นก่อนเลยนะบาเวช
บาเวชนี่จริงๆออกสตาร์ทมามีอยู่2โอเวอร์พาร์นะคะอยู่ในตำแหน่งผู้นำร่วมแต่วันนี้นี่ตีเกินไป3โอเวอร์พาร์นะคะทำให้ตอนนี้คะแนนรวมอยู่ที่5โอเวอร์พาร์แล้วในเรื่องของตำแหน่งก็หล่นไปอยู่ในอันดับที่3ร่วมวันนี้อะไรก็อาจจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะบาเวชแต่กอล์ฟยังมีอีกหลายหลุมนะยังเหลือพรุ่งนี้เต็มอีก18หลุมก็ต้องขอใช้คำนี้ว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะค่อยๆทำสงครามกันไปก่อนชองฮวงจริงๆก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับบาเวชนะคะออกมาในฐานะผู้นำร่วมแล้วก็สกอร์ตอนนี้อยู่ที่5โอเวอร์พาร์นะคะแล้วมีโอกาสที่จะเสียคะแนนที่หลุม16อีกน้ำหนักเบาไว้ก่อนอย่างน้อยพลาดก็ต้องพยายามเสียให้น้อยที่สุดนะคะชวงฮวงแต่ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปสักพักนะว่ากรีนหลุม16นี่คือมันให้ทั้งลายทำทั้งหนักยากจริงๆนะคะขณะในรายการแข่งขันรายการอาชีพสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังเห็นนักกีฬาทำแต้มจากหลุมนี้นี่น้อยมากจริงๆลงลูกนี้เพื่อเสียแค่1คะแนนนะคะชวงฮวงเราจะหล่นไปอยู่ที่6โอเวอร์พาร์อยู่ในอันดับที่5ร่วมอย่างน้อยก็เสียแค่สโตรกเดียวนะคะนี่ดูจากเสื้อของนักกีฬานี่กระแสลมเริ่มมานะเห็นก้อนเมฆก้อนใหญ่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคะบอกแล้วว่าสนามตอนนี้นี่เมฆครึ้มคลืบคลานเข้ามาที่เขตสนามแล้วนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าผู้ชมนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่านักกีฬาไม่ต้องห่วงนะคะเรามี Weatherman Forecast อยู่นะคะว่าจะมีประจุไฟฟ้าจะส่งผลอันตรายต่อนักกอล์ฟหรือเปล่าเพราะถ้ามีจะประกาศหยุดการแข่งขันทันทีนะคะและทีม EVAC หรือว่าทีมอพยพนักกีฬาก็จะเข้าชาร์จทันทีมากันที่กรีนหลุมสุดท้ายนะคะสำหรับกลุ่มผู้นำของ A-Boys นะคะพลกฤษนี่สำหรับสกอร์ของกลุ่มนี้จริงๆต้องรออัปเดตตอนที่ส่งสกอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าสกอร์ของธีรวุฒิและวิทยาเนี่ยไม่ได้ถูกอัปเดตจนถึงหลุม17นะคะ
น้ำหนักต้องบอกว่าแรงไปเยอะนะคะลูกนี้พลกฤษนี่ต้องมาเซฟพาไกลวันนี้จริงๆมี4เบอร์ดี้นะคะแต่ว่าโบกี้ก็เยอะเช่นกันวิทยางามหอมนี่มีอยู่2อันเดอร์พาร์นะคะแต่ว่าสกอร์3หลุมที่ผ่านมานี่ยังไม่ได้ถูกอัปเดตขึ้นมาเช่นเดียวกันกับธีรวุฒินะคะเราเห็นเขาพลาดเสียโบกี้ไปในหลุมที่7สกอร์นี่ไม่ได้ถูกอัปเดตมาหลายหลุมพอสมควรนะคะอย่างน้อยๆนี่เราทราบแน่นอนว่าเขามีอยู่6อันเดอร์ปิดด้วยเบอร์ดี้หรือเปล่าอีกไม่เกิน15นาทีนะคะเดี๋ยวสกอร์จะถูกอัปเดตในไลฟ์สกอร์กันขึ้นมาหลังจากที่นักกีฬาส่งสกอร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราจะรู้ว่าในกลุ่ม Open Boys แล้วก็กลุ่ม A Boys เนี่ยใครจะเป็นผู้นำแต่ที่แน่ๆต้องมาลุ้นพัดเซฟพาไกลของพลกฤษก่อนนะคะเพื่อจบด้วยสกอร์1อันเดอร์พาพลาดเสียโบกี้ในหลุมสุดท้ายหลุม9นี่ถ้าเกิดคีย์สกอร์มาถูกก็คือ2วันนี้วันแรกก็ตีอีเวนต์พาวันที่2ก็ตีอีเวนต์พาแล้วในแต่ละวันนี้มี4เบอร์ดี้4โบกี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะเซฟพานะวิทยาอย่างน้อยต้องไม่เสียแต้มในหลุมสุดท้ายเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างผู้นำนะคะลงไม่กลางก็จริงแต่ก็ยังลงอยู่ไม่มีปัญหานะที่รุธก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะเดี๋ยวมาดูอัปเดตสกอร์กันว่า A Boys นี่จบกันเท่าไหร่บ้างในกลุ่มนี้ก็ขอเรียนท่านผู้ชมก่อนนะคะในเรื่องของไลฟ์สกอร์อาจจะไม่ได้อัปเดตทุกหลุมทุกกลุ่มนะคะหรือบางทีตอนที่นักกีฬาส่งสกอร์ไปแล้วสกอร์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าในรายการจูเนียร์เชียนทัวร์นะคะเราจะให้นักกีฬาเนี่ยคีย์สกอร์เองนะคะคือบันทึกสกอร์เองโดยใช้ระบบ Golf Genius นะคะก็ต้องบอกว่าในหลายๆทัวร์นาเมนต์นะคะที่ต่างประเทศตอนนี้ก็เริ่มที่จะหันมาใช้ดิจิทัลสกอร์การ์ดแล้วนะคะโดยที่ไม่มีสกอร์ที่เป็นกระดาษปกติแบบที่เราจดเนี่ยไม่มีการใช้ตัวนั้นเลยแต่ในรายการจูเนียร์เชียนทัวร์เนี่ยเรายังมีสกอร์การ์ดปกตินะคะให้นักกีฬาจดซึ่งสกอร์ตัวนั้นจะเป็นสกอร์หลักนะคะที่จะส่งผลต่อกฎการแข่งขันนะคะส่วนตัวดิจิทัลสกอร์การ์ดเนี่ยก็คือให้นักกีฬาฝึกไว้และจะส่งผลต่อการบรรยายเกมการแข่งขันส่งผลต่อไลฟ์สกอร์ที่ท่านผู้ชมเปิดรับชมไปด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็น
การเรียนรู้แล้วก็ฝึกให้นักกีฬาเนี่ยได้คุ้นชินกับจังหวะการใส่สกอร์ต่างๆก็กลุ่ม B-Boys นะจริงๆกลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้นำที่ออกสตาร์ทมาในกลุ่มสุดท้ายของรุ่นอายุนี้เดินทางมาถึงกรีนหลุม17แล้วนะคะกลายเป็นว่าผู้นำนี่อยู่กลุ่มข้างหน้าก็คือพัสสิทธิ์นั่นเองอ่อนตรงนั้นก็จริงนะช่วงห่วงแต่ว่าลายพัดเอาอีกแล้วนะไม่ง่ายตรงนั้นทั้งน้ำหนักทั้งลายนะคะไม่ลงลูกนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะบาเวชโอ้โหยอดเยี่ยมประมาณว่าได้สักทีนะวันนี้เกมค่อนข้างอึดอัดนะบาเวชวนสัก1 รอบอาเมนกลุ่มนี้ทั้ง3คนนี่จริงๆแล้วเป็นผู้นำร่วมที่2โอเวอร์พาร์นะคะออกสตาร์ทมาในการแข่งขันวันที่2แต่ตอนนี้นี่กลายเป็นว่าท็อป3นี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะคะแต่กอล์ฟก็ยังเหลืออีกหลายหลุมให้เล่นนะมีพรุ่งนี้อีก1 วันเห็นแล้วว่าสกอร์มีการเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนนะพรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่โดยตอนนี้นี่พัสสิทธิ์สกอร์นำอยู่ที่1โอเวอร์พาร์นะคะนี่เรามากันที่ฝั่งกรีนหลุม9นะคะเป็นหลุมสุดท้ายของนักกีฬาที่ออกสตาร์ทมาในฝั่งหลุม10นี่น่าจะเป็นแอชลินชูโอ้โหนี่หลุดมาซ้ายเยอะพอสมควรช่องออกไปที่ธงนี่ไม่มีเลยนะคะมีให้เลือกอย่างเดียวคือทางซ้ายอยู่ชิดถนนพอสมควรด้วยเหมือนจะตีลอดออกไปได้นะลูกนี้น่าจะอยู่ทางด้านซ้ายของกรีนโอ้แต่ว่าน้ำหนักอาจจะแรงไปหน่อยกลุ่มนี้ออกมากัน2 คนนะคะเป็นนักกอล์ฟจากสิงคโปร์แล้วก็อีกคนหนึ่งนักกอล์ฟจากเวียดนามก็มาอัปเดตในเรื่องของสกอร์กันสักเล็กน้อยคลาส B นี่จบไปแล้วนะคะสรุปว่าพอส่งสกอร์เสร็จเนี่ยกัญญลักษณ์ไปพลาดเสียโบกี้นะคะ2 หลุมที่สกอร์ไม่ได้ขึ้นมา
กลายเป็นว่าจบที่อีเวนต์พานะเท่ากันกับเอริสาบินทจิตไหนจากตอนแรกนี่นึกว่ากัญญลักษณ์จะนำเดี่ยวที่2อันเดอร์พานะไปเสีย2โบกี้ติดซึ่งแน่นอนนะว่าส่งผลกระทบต่อตำแหน่งใน Open Girls นะคะยังคงเป็นผู้นำอยู่ก็จริงแต่ว่านำร่วมกันกับเอริสาบินทจิตนะคะส่วนเอริสาอินประสิทธิ์นี่อยู่ในกลุ่มทางด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นผู้นำในกลุ่มรุ่นอายุ A Girls นะแล้วก็ตามหลังผู้นำใน Open Girls 1 stroke ก็ต้องบอกว่าใน Open Girls ตอนนี้นี่รุ่นอายุ Flight B นี่บอกว่ากุมบังเขียนอยู่นะในกลุ่ม Open Girls ตอนนี้นี่เราเห็นแก้ไขมาหลายช็อตนะคะแอชลินเดี๋ยวต้องดูว่าจบหลุมนี้นี่จะเสียไปกี่คะแนนนักกอล์ฟจากเวียดนามค่ะไอน์ก็ถือว่าในสัปดาห์นี้จูเนียร์เอเชียนทัวร์มีนักกอล์ฟจากต่างประเทศนะคะเข้ามาร่วมการแข่งขันหลายคนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะจากเวียดนามอินเดียสิงคโปร์หรือว่าเยอรมันนะคะหลายๆคนก็ใช้โอกาสนี้ในการฝึกฝนฝีมือนะคะแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องต่างๆเพราะว่าในรายการ JT เราให้นักกีฬาทุกคนนะคะลากถุงกอล์ฟหรือว่าแบกถุงกอล์ฟเองทั้งหมดเลยถือว่าเป็นไม่กี่รายการในประเทศไทยนะที่ให้นักกีฬาเนี่ยทำเองทุกอย่างนะคะและเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่มีการถ่ายทอดไลฟ์สตรีมมิ่งแบบรายการอาชีพก็สำหรับ A Girls ยังเหลืออีก1กลุ่มข้างหลังนะคะซึ่งจริงๆเป็นกลุ่มสำคัญที่อาจจะส่งผลกับอันดับในรุ่นอายุ Open Girls นะคะนี่ก็เดินทางมาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะคะบาริชออกสตาร์ทมาในฐานะกลุ่มผู้นำของรุ่นอายุ B-Boys นะคะ
บาวิชอาร์มันแล้วก็ชวงห่วงจบวันแรกด้วยสกอร์2โอเวอร์พาทั้งหมดนะคะเป็นผู้นำร่วมก็มาดูบนกรีนในกลุ่มข้างหน้านะคะนี่คือกลุ่มผู้นำณตอนนี้นะคะสำหรับ B-Boysปรเมศแสงมณีนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักกอล์ฟอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้มีดีแค่ฝีมือการตีกอล์ฟนะคะแต่ว่าเรียนนี่ก็เป็นเลิศด้วยเกรดเฉลี่ยได้ 4.00 นะคะพัสสิทธิ์น่าจะเป็นช็อตที่3นะจากนอกกรีนก็จริงๆก็ลายเซฟพาไม่ยากนะแต่ว่าด้วยระยะที่เหลืออยู่ตรงนั้นนี่ก็ต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะประสิทธิ์ดันติกรแล้วกำปั้นเกือบได้ใช้แล้วทีเดียวเกือบปิดด้วยเบอร์ดี้นะตันติกรกลิ่นเพลงสกอร์ที่บวก2นี่อัปเดตมาจนถึงหลุม14เท่านั้นนะคะเดี๋ยวส่งสกอร์แล้วต้องดูกันอีกทีว่าสกอร์ของตันติกรนี่จะจบที่เท่าไหร่เช่นเดียวกันกับปรมิตรนะคะสกอร์นี่ถูกอัปเดตขึ้นมาจนถึงหลุม15เท่านั้นแต่ว่าลูกนี้นี่ลงแล้วตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะคะที่จบหลุม18ปิดด้วยเบอร์ดี้นะคะเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตอีกทีหนึ่งเช่นกันสำหรับปรมิตรแสงมณีแต่ที่แน่ๆพัสสิทธิ์นะคะสกอร์ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม17ถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดลูกนี้ลงเพื่อจบที่1โอเวอร์พาตอนแรกคิดว่าอยู่ในลายที่มันไม่ยากแต่ว่าด้วยระยะที่ยังมีอยู่พอสมควรแล้วด้วยเป็นสนามเล็กวิวด้วยไว้ใจไม่ได้นะในเรื่องของกรีนนี่เท่ากับว่ามาพลาดเสียแต้มง่ายๆในหลุม18นะคะน่าเสียดายจริงๆกลับมาดูกลุ่มที่จะจบในฝั่งหลุม9นะเรุ่น RUA Girls เอรสายเอ็นประสิทธิ์ปันธิตาภาวิชัยแล้วก็นักกอล์ฟจากเวียดนามนะคะทานเอรสายเอ็นประสิทธิ์นี่วันนี้ตีเกินไป3ทีนะสกอร์รวมอยู่ที่1โอเวอร์พาจริงๆคอนดิชันสนามวันนี้นี่ง่ายกว่าเมื่อวานนะคะเมื่อวานเธอตี2 อันเดอร์ก็มีโอกาสกลับไปอยู่ที่อีเวนต์พานะคะ
ปันธิตาภาวิชัยวันนี้ตีเกินไปอีก2ทีนะคะสกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่บวก7ก็ต้องรอสกอร์อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าสกอร์ของปันธิตานี่ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม13เซฟพาเพื่อจบที่สกอร์รวม1โอเวอร์พาเอริซาดอินประสิทธิ์แล้วจะตามหลังผู้นำในรุ่น Open Flight 1 คะแนนก็ยังมีอีก1วันให้เล่นนะคะสำหรับเอริซาดอินประสิทธิ์คือต้องบอกว่าเส้นทางสู่การเป็นแชมป์ในรุ่นไฟ A เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะเพราะว่านำห่างพอสมควรแต่ในรุ่น Open Flight เนี่ยสกอร์ยังตามหลังผู้นำอยู่1สโตรกนะคะกลับมาที่กรีนหลุม18ก็เป็นกลุ่มสุดท้ายของนักกีฬาที่ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม1นะคะบาเวชนี่จับพัตเตอร์อยู่นอกกรีนตอนแรกนึกว่าจะเล่นก่อนมันพลาดมาตรงนี้นี่ต้องพยายามเล่นให้ลูกมีสปินอย่างเดียวนะเพื่อที่จะหยุดลูกอยู่บนกรีนใกล้ธงได้เพราะตรงนั้นเป็นสโลปทางลงเยอะนะคะไหลขวามาซ้ายก็จริงๆเป็นตำแหน่งที่ไม่ควรพลาดมานะคะหลุมนี้ถ้าจะพลาดจริงๆเนี่ยอยู่ตรงบาเวชดีกว่าคือสั้นหน้ากรีนแต่ว่าลูกนี้จริงๆก็ปรบมือให้นะแก้ไขมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นี่แบ่งงานให้พัตเตอร์ต้องทำงานบ้างละอามันนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมจาก Black Mountain นะคะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะใส่เสื้อสีเดียวกันหมดเลยแบบเดียวกันหมดเลยเหมือนจะเป็นยูนิฟอร์มด้วยซ้ำนะคะตอนแรกต้องบอกเลยว่าทีมผู้บรรยายแล้วก็ทีมช่างภาพเนี่ยแอบมีความกังวลเล็กน้อยนะว่าถ้าเกิดใส่ชุดสีเหมือนกันทั้งหมดรวมถึงหมวกและรองเท้าด้วยเนี่ยเราจะแยกนักกีฬายังไงนะคะเพราะว่าบอกความแตกต่างไม่ได้เลยจดสีเสื้อผ้ามานี่เหมือนกันหมดโชคยังดีนะคะที่นักกีฬาใจดีบางคนไม่ใส่หมวกบางคนใส่กางเกงคนละสีเนี่ยสังเกตว่าเสื้อจะเหมือนกันหมดนะคะช่วงห่วงโอกาสเบอร์ดี้ในหลุมสุดท้ายวันนี้ก็ขาดเกินนะเกมของชองฮวง
เจ้าตัวจะไม่ได้พอใจกับผลงานในวันนี้สักเท่าไหร่นะคะเพราะอย่างที่เรียนว่ากลุ่มนี้นี่ออกสตาร์ทมาในฐานะผู้นำที่สกอร์2โอเวอร์พาร์ทั้งหมดนะคะแต่คนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดในกลุ่มนี้ก็จะเป็นบาเวชนะคะที่5โอเวอร์พาร์อาร์เมนมาพลาดเสียโบกี้ในหลุมสุดท้ายจบไปที่8โอเวอร์พาร์นะคะวันนี้นี่เกินไป6ทีอาร์เมนยังเซฟพาได้นะบาเวชจบที่5โอเวอร์พาร์นะคะสกอร์2วันตามหลังผู้นำ3สโตรกพัสสิทธิ์นี่ส่งสกอร์ไปแล้วนะคะสรุปว่าจบที่สกอร์บวก2ทรองฮวงก็จบด้วยสกอร์6โอเวอร์พาร์นะคะวันนี้นี่ตีเกินไป4ทีจริงๆก็ต้องขอชื่นชมทรองฮวงนะเพราะว่าจริงๆเมื่อต้นปีนี่เล่นอยู่ในรุ่นคลาส 4 นะคะแต่ว่ารายการที่4นี้ต้องกระโดดขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุ 13-14 ปีแล้วแบกระยะพอสมควรเพราะว่าระยะที่เล่นนี่ยาวถึง 6,714 หลานะคะถ้าเขาอยู่ในรุ่นอายุ C Boy เขาจะเล่นแค่ประมาณ 5,500 หลาเองคืออย่าลืมว่าในรุ่นอายุคลาส B เนี่ยเราจะเล่นแท่นทีเดียวกันกับรุ่นอายุคลาส A นะคะเนื่องจากว่าเรามี Open Flight นะคะแล้วก็ใน Open Flight ตรงนี้ก็จะนับในเรื่องของ World Golf Major Ranking ด้วยนะคะหรือว่าวาก้านั่นเองก่อนนะกอล์ฟจากอินเดียทั้งคู่นะคะนี่โชคดีมากเลยนะที่ต้องบอกว่าทีมของนักกีฬาจากแบ็กเมาน์เทนนี่ไม่ได้ออกในกลุ่มเดียวกันทั้ง3คนไม่งั้นนี่อาจจะแอบปวดหัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตลีดเดอร์บอร์ดกันหลังจากจบการแข่งขัน2วันแรกこのフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball
with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. กีฬากอล์ฟอย่างเราครับอยู่กลางแดดตลอดเวลาครับแพทครับ ครับ สิ่งหนึงที่ขาดไม่ได้คือครีมกันแดดที่ดีนั่นเอง คือ Ura Sun Protect Smooth Cream ใช่ครับซึ่ง SPF 50 บวกด้วย PA บวกอีก มี UVA แล้วก็ UVB ด้วย เจ๋งมากนี่ของดีมากเพราะว่าเบสเนี่ยเป็นเมคอัพเบสด้วยเพราะฉะนั้นการเกลี่ยบนผืนหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเนียนคลิปเลย คือเป็นเนื้อมูสเกลี่ยปุ๊บแล้วมันละลายเข้าไปกับผิวกลืนกับสีผิวด้วย ครับมาซัพพอร์ตเราในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับสำหรับนักกีฬาทุกคนที่ลงทะเบียนก็จะได้ผลิตภัณฑ์นี้กลับไปเลยนะครับยูราครับ このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Imagine a golf ball with the grip of a tire. That's what you get with Bridgestone's new E12 Contact. Because the contact force dimple and new flexitive cover use contact science similar to Bridgestone's high-performance tires, engineered to create 46% more contact at impact. For more distance and control, drive Bridgestone's E12 Contact. Straight distance, driven by science. ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะเดี๋ยวมาสรุปลีดเดอร์บอร์ดกันสักเล็กน้อยนะเพราะว่าอย่างที่เรียนท่านผู้ชมว่ารอให้นักกีฬาเนี่ยส่งสกอร์กันเรียบร้อยก่อนนะคะก็ในกลุ่มของ Open Boys นะผู้นำสรุปว่าเป็นธีรวุฒินะคะที่สกอร์6 under par แน่นอนว่าเป็นผู้นำเดี่ยวอยู่ในรุ่น A Boy เช่นกันนะคะวิทยางามหอมไคเซนเชียหรือว่าพลกฤษสกอร์ต้องบอกว่าท็อป4นี่มาจาก A Boys ทั้งนั้นส่วนพัสสิทธิ์นะคะตัวแทนหมู่บ้านของ B Boys จะจบด้วยสกอร์บวก2จริงๆก็ถือว่าเพียงพอที่จะเป็นผู้นำในกลุ่มของ B Boys สำหรับพัสสิทธิ์ส่วน Open Girls นะคะจบไปแล้วก็คือกัญญลักษณ์นะคะนำร่วมกันกับเอริสาบินทจิตนะคะ2คนนี้คือมาจากรุ่น B Girls นะคะส่วนอันดับ3นั่นก็คือเอริสาอินประสิทธิ์จบด้วยสกอร์บวก1นะคะมาจากรุ่นไฟ A
ส่วนอันดับที่ 4 สุริศปริยาพฤกษานุบาลวันนี้ทำสกอร์มา4 อันเดอร์พาร์นะจบอยู่ด้วยสกอร์7 โอเวอร์พาร์นะคะมาจากรุ่น B Girl เช่นกันก็ถือว่าต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะว่าพรุ่งนี้สำหรับคนที่จะชนะใน Open Girls เนี่ยจะเป็นนักกอล์ฟจากคลาส B หรือว่าคลาส A นะคะแต่ว่าแนวโน้มของฝั่ง Open Boys นี่ต้องบอกว่าแนวโน้มที่จะจบการแข่งขันด้วยผู้ชนะที่อยู่ในรุ่น A Boys นี่มีเปอร์เซ็นต์สูงมากทีเดียวก็สำหรับรายการดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ TRUSTGOLF ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AIS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านณัฐชัยนำพูนสุขสันต์และสนาม Lakeview Resort and Golf Club สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะการถ่ายทอดไลฟ์สตรีมมิ่งก็จะดำเนินกันในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดิมจนจบการแข่งขันจนถึงพิธีมอบรางวัลนะคะสำหรับวันนี้แพทย์สุขินทร์ แสนสะดีและทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ